Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurya email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga Hazina Towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Magega ya television y'Ensoko wikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokoralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia bokwenyulia ogokwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakeresimi gwetere namba yaito yobonchuria 0788666662. Buya kegemo mwancho muligari bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo inde aso gutwanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambiye. Ensoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM gyo kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikelia serikali ndichwera kwani gorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni mahega kego omuntu maito gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Umuruburi kubwatya nabokorigirirwa na kiro muntu.
Ege Nensoko TV. Oboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571, au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ege Nensoko TV. Oboroso Bumugusi. Murigeria wigeta sengen Soko TV mambia bono no gusona kwigena kwanenga kwa bokebia ritskoria rero togotebagani ritskoria ryo kwiyarigane gosoa ase kendi gose sabato gonga anosia sole na nego tibinga buwakire onyare gokuboka ucha kwiyarigane asemero byabo ni maitina rurura sinyumba yaye okoyene kiabuno ngwikirane asemero monaro gendete kwiyarigania nalibo igore segalime nalibo gomachito muria wikiraboni gataraboka kiara niri tukure juma gotebanga rero
goikande goche mwasura kiringo tinga karaboka ora mwakiro munguru ngambi ya mona sirit kulia lero na manga gendete kwene kiwa tuchikunya tugusangana ya somurubiri tugwen soko wakire chimuna butambe gatogo tibangani gotogo sanga twatebania twasemania somurubiri tugwen soko TV nawe gasigeta sengi tugwen soko TV gonga anuncia sole watoke kerengero kiago cha sigeta sengi tugwen soko TV nedio gidia goni nyariri kwigwe kana muna butambe nchekoro kwa Diana ndemo na inchenkoro kwa Innocent Onyango mwanchu muligerelia ndonsia sole sembambia bonongo kwani ngaitongo mochochi na ayure ndelinga itongo noga ya nyamangana kale burunge kurugaiga aso mucho Nairobi ochiase chi county chiito ibere chiagusiki na Nyamira na boigo chirichire angene chi county chiito totebe Kisumu Goroma Bay igori chinsemo chiri chia Migori na boigo mwanchu muligereli bali ase chinsemo chiri chia Viga gotonyora bare mase ya motogo chanaro kuno tole Bomet gotonyora muri ase mambia bono nagaiga sumucho Nairobi county ya Nairobi abantu bare ase gosomu gusito ora senseme ya Kiambu otokegore senseme ya Machakos gosoto kegore senseme ye ende mwancho muligeli totebanga nero ya Narok buna nagotebye ne chinde aso obwamongo gotebinga so asomurobeli o bwensoko bwakire imanyetenga ase mambia bono mwancho yento kiarolekane tenkelinga kiro muntu bakachi gokongi chingokoro kira bagoteba nga okongi chingokoro nekero guchikopa kukubiko mukiasi kindi gyonskilyo gokora maine na anemono lende ekera bono bune budget ya somiru yento nkelinga ki bono ekero kubuka mambio manyinge target nerore ya gaibweka target nerore ya serikali geko rusangiriri kwe bankongororo na maine kiara naruche no nyene besiba betu bagosoma 4.8 trillion batebetenga mono ne bangeria abakenya bakuru irachikunyarage kuyikirania ebango nerera chikobage gwikirania kira bagoteba bwate deficit eternity trillion ya menu guteyemo bagoteba nga ogo kabesa no kugwa income iga domestic borrowing bagoteba go chikoba wetanchi million ichimikianda na gento igoro nabo igekero kurigereria asset sector aomba begete chibese kero kobuko twale kirenga umanyanga nobwatenchira obwenete gokongia chingokoro egero bugima bororobe na maine andi batebanga abantu aba bautoka bakore mirime mirunge emiya kurende kwanyora bali bakomoroserie birengereri chinga kichindi bamuyiri ngakyo gendete nchembiana Innocent ritukurigo nabona rweta natebetio murigeria isano na ibirenga nganyete budget isana muna yegetange na kianda igana naringe na nchembe gitama isondorenga na kibako yo bunabunana bakoye bunabunana kararaba imba kwanetali mbale baye gokerete ande mbale baburitie serikali bono ene kino nyene bangeyo tirigo chigito mo Kenya mono mugusia ndonsia sole no bwate birengereri byago ase mambia bono na anamono kilitogo tebye kereche triste kaisana na ibere maiga ichinsa 12 nigo tutumira ujumbe ochase studio namba itogere 0788666663 inere namba ito ya ujumbe nabo igo nabo record ya video nonya nayo kurwe birengereri byago tubeka sembeo mu director itora bakobeke birengereri byaga sembeo ekero begete kamera enchira tukoyiroka landscape nenchiro gonchore kamera yawe yaligereriga Diana nerengo korokia lenga kie kamera iyo koligerelia ekera kwaligereirie nyenche kamine iyo watoka gora sobora bole buya obegete yanga yago buya na namono kwarangelio gimbuya bire lire kwaye tegereli buya chise kondie 30 na bugukurwe birengere byago litonyara ko batugo kwana na gutumanyia soberete ekekerera ekine kigita seni umugusi akunyara ko baga koigwegwa aselio giria na boigo nabo konyora libaga lyokoligererwa asomurengali nando manchito murigeria mambia bono nyorenga nantura somtandaito Facebook unen Soko TV YouTube no tremnen Soko TV nabo tambe to sabanga ekero wikira sensemicho nabo konyara gwa korigendo yokoro kwa subscription asensemiri okoro kwa YouTube nabo igo wato follow asensemiri okoro kwa Facebook ne mitandao yeto yakerero ilikuwa nyara gwa kwego kyane mero bilito kurende mambia bono boiga somoro bilito nabo konyara gwa kubeke kerengero kyago etunyare togo gesoma boigo nabo twatebo gutumaga video ko okubeke simu yawe igo manchito murigeria in 30 seconds nabo tutebye kerengero kyaga siritskuri ya lero nga budget ya betike gusomwa ritskuri igoro na kyoro chekerengero kyaga onkere kike manchito murire onge mambia bono genda gusanga na into weterasi namba itio studio 07886663 078 marakabere 6 maraka 5 na tirineri namba yomoero sange na into korinde Innocent na rigatia bali basangire na into asomtandaito Facebook
nande gento kiringo kumanyinga hope tikwararete town iga Innocent ikiagera World Cup nja chagete World Cup ne chagete abana bafana go baruche sesenya kimini ubutuku bwigoro naboniga asemambia bono bunatondete gukwana Czech Republic nagendete kogosoria na South Korea ikini kiminano kia World Cup kigendete chinsa chiri chi America bagotebenseli ya mabere na no buke machengumbu machengumbu odo abali bakuligiriria umupira ne mbamenyetenga ningi kigendete asemambia bone kero kuna kuligiriria litukuligoro umupira South Africa timu ntangani yorongo Afrika nigeliete chigoli ibere asirige na liesagero banyonse tiwe chikadi chimbaliri nchiale ngororo batebanga you live to fight for another day aseke minene kera motarago solibune bwenete okonyora ngabona lende card neroro bunabone gando Czech Republic na Korea kera bagendete ko bakogosoria igosoria bonigere asirige na liesagero 0-0 tuambaitenga maambia soko bwakire chi update cy'umupira ntukinyore ase baseyemo ekogera dumupira narombo letinga long mupiro yokwira nigeka cy'umutinyo yomo annemono ekera bakoba bakogosoria omubwina charu nege yokona koraba display ditkuli gorongwaru cheshakira naboigo na Banaboy ubali aba libakurukwa bateli bokolya togotera ugurunga daidai naruche ukurukwa wa etimu yo mwako yo World Cup cyo byana rucha senkobera so far ero ndienda bonta bere side yao abonda chembe nchibuyeka timu kyobwate ndaiti gotebera kini amanyanga sinali naruche nkobera okay tinde choka nibu yara kini rende narucha senda chengwe round ivyo Enoch Makori Enoch Mochere na Dennis Kirandi na mogota TBS mobere tase mambia bona inwese timu chirichiko gosoli nereliye naruche timu ya South Africa abange nigo bachiete maminje timu yose nyenjo bagoteba bakororekana gutwara kibura buru cyo goseria abantu abamwe mukuru wa Sorogongo rwa South Africa use abantu bakuru chinse chinde kiro Sorogongo rwa Africa naruche bogere faria onja bete celebrated asegeteiga agachengeru sana Oliego chiali ko bugyo mupira amini mu bwe club ya PSG na Aston Villa barabanyangongo ba Champions League na Europa League ekeraka season yo chaka turakora World Cup ndebere ndoko kandi kwa goswa senseri America na nde ya mwete chansiende chinchire chai chigokire ni matenga bono nya sponsorship ya chakire kororekana no nya talengo mo center referee bono konye kale linesman bono go chakororekana ali gakubwi umupira gatigati amabagaye igokire na ndebanga na bagusiekera nya nyasawe igoire mwa unyorenga monto nale asobogi moyo okobe destiny connector y'ebintu bya wich ko bebiya ago okorere genteke babantu barangaga mintu ngakikwaru tunsega kwa kiwakorerwa iga matera narali ale gotebanga okobikirwe mesa bosibu abisaba obaligereri buno kuragera kwogoga kinie kero kuragera naye watwara maskanire naboko barutira iga kimunire eroge gwetabo gibabura bugakogire kwaja orangoli kwale gyose nakanyama kia kurigereri gocha igoro iga wachikopa era bakoli bakaligena abe bakoli bakamauga uno bongo ko bumwareterwe town ya mukorali koigo mukoli bakamauga tiandole barua soira zo mtandao kia Innocent nindo cha sorigere tikotebanga na basubati twanje tengoko tindate banchiaye bana basacha ngoli bana baski wasawa teba korodio Qatar go ikan soko ne ya moyo kadiana na Innocent Moseti Innocent Kibande morning kurwali Kenya Village Nyamira County Julia Somosomba kurwa makara matutu settlement scheme Nyamira County nari meyomorobere Robin Nyambinya nera utibano ali meyomorobere following kurwa chinse mochia bokiete wala tebanga kurwa chinse mochara chani bokiete bia na bego levi moja kurwa Busia Ubekai by the way ochora ntebi Busia Ubekai ye Innocent ngaye gotoka usenkisumu usen county ya Busia Boigo Patromeo mamanya ote Innocent na Diana bwakiro yo minus poro ekuru nyanchonoli Tiambo ke Pastor Lamek Momanyi mwalimu Portin Face Momanyi Masrin Momanyi Faith Momanyi Joy Kemuto Momanyi Moteri Nanskerbo Momanyi Moservega Sujeria Kerbo Mamake Ruth na wigo bana baskeba so Enoch Mochere na mashabiki on SPN Soko TV Lameko marwa Bluetooth sini ya kurwa marani watching live bana basi aote abaiga baso ime yo moroberio Moservega Su Salomon Nyoni Lena Nyantuka
Penina Magoma, Douglas Songau, Hilary Musioma, Shira Kemto, Jared Roma Tureti negati abane wikane basome. Kiran Dennis eke omusori bwe sote bensoko bwakire. Kiran Dennis hope nogo getando sia sole ngwante tingi mbeke message ya innocent. Unaigiteiga actually nero na mwete. Eno kumochere shikamo ensoko nyasayo nganche na rodi tukoline. Kuna chisemo chise bane boda ngoganirie staff toko korana barubigas Customs Kenya na bego Custom Tanzania emambia ingia. Asante sana. Krista watandi out watching live kuraborangi kinyambi no monginoe. Lydia Kirbo banashira Matiangi Moranga Mikai Mama Mongina na tata Moranga pamoja ndani hadi tamati. Atubanga have a good day na utwali tukuligia. Teresa Kemto, good morning Innocent na Diana. Good morning to you. Kurwa chisemo chia Karatina, present, tuned in, listening. Na kumochera awate ibana baski wasonya sai. Unganche na rodi tukulinde me yomorobiri. Asante sana. Kurena awate batapia chuara. Ase amatanga nigo kurwa agende tekoba. Usetiga tekoba ekego kenene teri rasma. Oragira samatanga. Komenta mono nigo empty promises. Etigarite ko beke go chekenene nonye to kunyara go konye nkebwa tobo kongo mbuyokirepi yero meti Innocent ase chikaundu cheto chinyinge tigante betari gusiyoka abantu abangeri tikolia yo nari bakobwenia abancho babo kero kunyora mo chera gotebaiga abantu mari baguchana promises nabona ige ene season ya abana siasa bakurigi kende gyons baragokore kirigento bakurangeria omwana ominto bakonyore kubuguriti no n'urukonchira bagokonye bakore kirigento na bagokonya no gusibichanga na bintu binde byonsi pibiri bira toko utakere gokora kurende bintu gwe kwigura atebire ngaki ng'embu erembe ne liyo konyora umuntu akoimuka uchaka gote yo umuntu kana amokore igintu gitiginte kiatakore igorende kwararire nga kokonyara kabagokurwo chira igenteke na secretary ira igenteke na no goikirani onye turi kunyara naro usuko maite turi guchikunyana go goikirania bagotebanga tako igoro muno tiawe kwana Kiran Dennis era goteba gari nchira kogenda matanga gusinto matia sa kogenda matanga ira kinto goteba sa kogenda pole sana Colton Uto twakorole good morning Ensoko TV ni Colton Uto I'm following from Nairobi biyamono sana na Enoch Mochere na twanyara kwa togote Brayo good morning biyamono sana Brayo Keri Esteri kurwa bubasi nyaboterere twakororere amo na amolioka na Mama Mary Nyarangi na my son ogorgu Eugene Brighton na bana ba minto bonsi pie mambingi yambuye mono sana Mama Keruth twakororere asogoto support yese mambia bono agoteba Diana na Innocent from Mama Biria watching live Ensoko bwa Kiribuya nonde masomuro buli Jessica murago tebe Ensoko kurwega pipeline watching live no ara se mambia bono agoteba happy preparation day sabato isire kwa bagego so ero ya soire togoteba ritskere Juma chiwe kai 12 ya soire Fred Moga anera agote kurukwe missed call no ale kurunyake minyomisia agoteba no ara sumurobeli na namono asemambia bono Eric Bosco Boaz Kombo na Dorini oye niko bali kurwa sakurugunya kerole agotabwa Kiribuya Nyanduko Jackson Kombo Godfrey Dolvin Kombo amona Onduso Mambia Josephat na agoteba emambingi yambuye mono sana na reri bonalili twakorolire naye kurwa chinsemo cyanyali bali bonya koni agateba no ale asumurubili indo chegaiga Joseph Mambia kurwa chinsemo cyaya ya Center Nyaramba omwane nduki nande umanyekaniteli yetalinde na JP Mokogoti agateba igaro yo mama bitutu agateba tuned in nande bonigo obekireke bungo gabwe Zaburi agateba 93 urocherero tanganirwa ikurwa gatano bwesomere na kumanyanga nkirigo kwanera Diana na bukurigereria First Lady Doris Nyagaka bwa Kiribuya kurwa Embakasi pipeline buya mono sana Natasha Mcute agateba Toto la Kisi agateba Nere Nancy Ongiri niko ndani kurwa Kanyimbo na ara somurubeli nabo igo John Siocha bwa Kiribuya kurwa Ekerenyo ababa so somurubeli abana Clinton nabo igo Siocha na baba mbuya mono sana baba timaiti go sentato mwabo go sem baba atabana nguru kubale baba ya bali tabachakiro kana sokoro babumba litageti Young Daddy Jack agotebanga Jackson Mbungi bwa Kiribuya kurwa chinsemo cha Muihoko aigase county ya Kiambu ya mono sana Kiran Dennis eke musulwe sumbu ya mono Ensoko ne yamo asante sana na ndeni ndo chega iga omukwani Keri Esteri bali babiri bakurwa amakwani go chia sale semambia bono Stella Onderi agoteba kurwa Nyakebroni ikuruma no ale somorobeli agoteba watching live na boigo nindo chega iga
wiki oeria goteba good morning Wycliffe Osoro kutoka Kisii kia Marega ibacho niko ndani and happy Friday mbia mono twale ijume erengia sana nindo chega iga egatia balia Crandenis aberega gukwania Benjamin omwana o Thomas watching live from Basiboigesa agoteba no ale no mungino yokurungada Maclean kwambuka agoteba nigotora sobwamo ase goika ichinsa chitokora nabo igokwania abana baba bakurukunga doche ya minyokire umwana kurungada mungino yo kurungada Maclean kwambuka nabo igoteba gwatoi oyo mugurunga Lewis Hanson nabo igo Gianna pamoja hadi mwisho mkaetenga malieta ina bago hatukugo nabo igo Natasha Mcute agoteba good morning Ensoko TV toto la Kisii ongiri no wale kuru chinsemo chiti kanyimbo negatia bange indoche no kumachere wakwanigwe na Crandenis Doris Nyagaka wakwanigwe ni egatibali oyo ndaberega gukwania semambi abono Crandenis ndoche boigo tiana gotebie kibongire tanga ni neki akabiro manchito murigeria yo mintateba tusome Psalms chapter 98 verse 1 to 5 lakini ngosoma Psalms chapter 98 verse 1 to 2 entangani gotebanga sing a new song to the Lord because he has done marvelous things his power and holiness have brought victory ya kabira goteba the Lord has made his salvation known and revealed his righteousness to all nations. Chinga kichiro manchito murigeria we ariganitie gochia gochengera litukurie sabato gose ankyo kogenda sikanisa na bali boko kogenda litukurie mukubyo ekebonge kiramo kunyara mogwe somera nabagiye goteba mangana maya sana atebanga otero kuya gekogera yasimambi une yabono nyasaye kokoraru mugano go bumuya tigangore gente ikuru ku interpretation boigo bantu mbale bakuboka bona mambi nali bagotera bali tukuigerera gotera se baf totana kwenda ko record itukuli tondichilike bale togotera kera tunda gwita inchera likuri mambia konyoro umuntu agotera no kumanyira gusina mai togotera gusitamanyiti oyo Joshua actually nana kumuigo noe omukubia na tokobera nere gaiga akina nana kumuigo ka gotera gento keringorga no gotenga tuna kerali pieka nalia gotebanga nyasaye ongeiro bobui okay director Zack erege ndonda motebie semambi yabona nimanyete chingero cyaba cyababugiye director Zack na uri koroka bibuli muzaye nabwata yaye ande na abuliri lingana lirabuna litwali tigabaega gocha tuli choro mwancho muligereri kare chetiri chitaike 22 aigane Ensoko TV umurubeli ne Ensoko bwakire litukonelie ijuma mange tubwate ereke singe kale maiga chiko bachinsa ibire tobasa kogendare wikatoge chancha burane nande gentekia kelinga ntoli kogenda so bwamo mamaene kiro montago chogenda asata gete Czech Republic ya Johnson Golia yamo kere kogosoli na Korea ayuna ya World Cup Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kiyeliberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetiri uratumia singa kichonsi chibetiri uratumie asigari enke ebasi nonyaneli kurukuru Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishi kwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja alafu tukishaiangalia tutakupatia kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru
betri ya Autobot ni betri ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi, tumia Autobot. Betri ni Autobot. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Magega ya televishoni ya soko wikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseriguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Mirna nabali bechinguru erikwe manyabo na watka kurutana nyachense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira litko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomorobelio wikiage kyomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerubo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi.
manchito murigeria bwita sengen soko TV mambia bono nande dingo tugendete usangana ya somo rubiria soko bwakire tugendete kumanyanga wikira boniga ningikiria kigendete kwene kiwa kurinda spono nigo tutaite kora ikasense moya majana turakumanyanga ninkiria kiagenderete kwene kiwa manchito murigeria tocha kabene nigo mu wasiri bekiganche kinene John Mbadi mu basobiri tukurigoro araite gose aigete bose bwe nene na gosoma budget 8 trillion inye nugutaisano isotoyo mwaka oyo 2026-27 erigo ikirania budget yeyo nige kyombe kyugosangirie bango boigo imeyense kerengete go cyagusangirie kerengo gichibirioni 3 nugutaisano nemo abwachi county chirachikonyora ekerengo gichibirioni 10 inye isano na ibere na isano na isatu mwanchit emeronge ibere na isano isatu machito morigeria tratera enkwana ya John Mbadi agoli tukurigoro nasa magacho yebunge nene abwasomo waziri w'ikiganja kya serikali John Mbadi airaribaga na kumanya bakenya igoro ye budget y'umwaka bw'ekiri bubere 2025 noyomo no mwaka bw'ekiri bubere 2025 Total expenditure in the financial year 2026-27 budget is projected at 4,820.4 billion, equivalent to 23.2% of GDP. And of this, recurrent expenditure will amount to 3,568.4 billion, which is equivalent to 17.1% of GDP, and development expenditure, including allocations to domestic and foreign finance projects, contingency fund, and equalization fund, will amount to 750 billion shillings, which is equivalent to 3.6% of GDP. Nonya nabo nigo Mbadi araba Kenya asoko inyoranya gusira Raila Odinga oyueruete asokorwanirira abakenya asebamwa esiko na gukira asetageka eyemo. This is the first budget since the passing of the late Right Honorable His Excellency Raila Amolo Odinga, who is fondly remembered as a patriot and national hero, and who steadfastly championed economic justice, democracy, and equal opportunity for all Kenyans. His legacy continues to inspire and guide us as we transform Kenya into a newly industrialized and middle-income economy. In honor of his immense contribution to our country, I would politely request and invite members of this esteemed house to observe a moment of silence, which will take 1 minute. Members be upstanding, guests in the galleries be upstanding. Thank you very much. Nigo Mbadi aerera enchera abarachigosangireria enengo erigwikirania budget y'omwaka oyiga. Projections reflect a careful balance between ambition and realism, ensuring that we live within our means while investing in our future. Based on the outlined policy measures, total revenue collection including appropriation in aid for the financial year 2026-27 is projected to be 3,630.5 billion, which is equivalent to 17.4% of our GDP. Of this, ordinary revenue is projected at 2,985.7 billion, equivalent to 14.3% of the gross domestic product. And ministerial appropriation in aid is projected at 644.8 billion, equivalent to 3.1% of GDP. Grants are projected at 43.6 billion or 0.2% of GDP. Sekta yechisemi nigo yaegwa chibilioni chimi sana na ibere 53.4 ase chibilioni sana na ibere chabekwa gusira chisemi chabo sase chiskuru choboroso chibilioni 3.5 na ibere ase nsemo ya junior secondary nabo igo chibilioni 54.5 nemo ase chiskuru che secondary waigo nigo ebeseyo erabeke gotumekwa asokolika aborokea. In this funding to the education sector, I propose 7 billion for free primary education,
54.6 billion for free day secondary education, and 30.7 billion for junior secondary school capitation. Those two lines, the free day secondary education 54.6 plus junior secondary education of 30.7 adds to a total of 85.3 billion. What was it in 2022? In 2022, it was 62.4 billion shillings. I also propose 9.9 billion for administering national exams, and that is in addition to what we have just provided before the end of this year to pay the arrears of 1.5 billion to teachers. So teachers who marked exams, they will be paid before the end of this financial year, 1.5 billion. 3 billion for school feeding program. Again, this school feeding program in 2022 had 2.2 billion. Now it is 3 billion. Mr. Speaker, I am proposing 4.9 billion to be provided for conversion of 20,000 intern teachers into permanent and pensionable from January 2027. Further, the newly recruited 24,000 intern teachers will be converted into permanent and pensionable terms in July 2027. In this respect, I am proposing an allocation of 8.2 billion for intern teachers to address staffing gaps and improving learning outcomes. Mr. Speaker, this government, by the time we reach next year, we will have employed 116,000. If you put it in terms of averages, over 20,000 teachers per year. There is no any other government that has ever employed more than 10,000 teachers per year. This government is employing on average 20,000 teachers per year. Sekta yobochenu nigo yaegwa chibilioni emieyemo 52.5 iligosira gukina ibirengo byobochenu na gutanga amaruire ao. I have proposed 177.2 billion to the health sector to advance UHC and strengthen essential services. Key allocations include 8.6 billion salaries for UHC staff, 19.1 billion for primary healthcare fund to finance frontline services. Mr. Speaker, to reduce the burden of communicable diseases and advance immunization, I am proposing 18.5 billion for the Global Fund and 6.4 billion for vaccines and immunization program. This investment will protect children and communities and reduce health-related economic shocks. Mr. Speaker, tackling cancer and other chronic illnesses requires focused investment. I propose 3 billion to the emergencies, chronic and critical illness fund, 1 billion for construction of a cancer center at Kisii Level 5 Hospital, 300 million to strengthen cancer management in Kenyatta National Hospital, and 150 million for the expansion of comprehensive cancer center at Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital. Sekta yechibara obolimi nechinde ngati ya chiria chanyora asokubikirwa enengesemo elinde kwerenkia obokoleri obya emeyense ya Kenya. Kerubo Frida, Ensoko TV. Mwanchumuligeli noroboti rumulikito Kerubo Frida na kwigure anamona sobwa gale buna agogotebia ngakiumu waziri John Mbadi tukuligora kirali gosoma budget ngakia chi sector au chi serikali cha tuchibese ose ogosaba kolia bekire bosio ngaki chibese chichikoba chigotume ko mwanchumuligeli tokogenda bosio oyo kuligie kirogo kyobora bwense gweterekia magia Jubilee Dr. Fred Matiang'i ni goli tukulia igoro anyari tukoba gakora abaraibande kurwa asorogongorwa gusi abo bare egati yabo omubunge gosomo jumbe gwensemo ya Kitutu Chache South umuske Anthony Kebagende nabayigo mu seneta bwe county ya Kisii umuske Richard Mumunyonga abayikiranete inseyeli ya buli bwekema ya Jubilee na kuyegole skuru ya secondary ya Dr. Zakari Onyonga DOK yue erichinsemo chirichia Nyangurundo Chegaiga imeye wadi ya Nyakoe asensemo ya Kitutu Chache South mwenchubuligeli barayabu nigo babete bagokwanira amangana ekerabalenge asomo yegoyo bwo kuyegole skuru tegere inkia abaraya babeta bagokwana chinsemecho.
Naso moiga boko yigura bene eskuru ya sekondari ya Dr. Zakari Onyonga Nyanguru DOK yutoka imeye ward ya Nyakoe bunge ya Kitutu cha South County ya Kisii. Nomoiga orawa ne ukuria kirokio baraibuense mense ya Kenya Dr. Fred Matiang'i omoseneta bwe county ya Kisii Mosque Richard Onyonga omachumbe bwe bunge yo Moscanthon Kibagendi gatia baraibanda bange abase Matiang'i aina nachi computer merongene ne bitabu na korira yo tukagenda gusira masomo asense meyo twachire e function twacha yo korosi school ye erokire rieta yo mogako minto horario mheshimiwa Dr. Zakari Onyonga yo kolete gasi nyinge yo kwagacha ese ya ito igaiga wagendi mbia mono sana egasiane kuna mumurabo Onyonga manene ninjengi jenya gache library ga ne jibes chiane ninjengi jeganda akora bintu bite skuru ya koleki aigendra na CDF inje tigandi yinkira yane His Excellency Fred Matiang'i lero gabna togo kwana otorente erechi computer chitali ingechi morochega yani go muri bwa kankobi His Excellency otorente ere bitabu ga Books for Africa igeto tagete skuru ekine ebe a center of excellence for this region. Niko Mosque Matiang'i nonyana ba mochiria barai balia ba usangirira chibesa eri barai balia ba komoko bako banyaka bakurwaniwa asagi kire bikoro nebyo na igule na inde ni manyete. I want to say this here openly. I am aware that people are raising money, some of them senior government officers raising money to come and fight this MP here. Esenge njimamo ga echete na bako tiana na Nairobi bako tiana royo bachakiri usangirira chibesa nga baje kurwani kibagende bamurusi abage tutu na umota getego abantu baminto na umota getego ayatali bokere sto kange na kwana ngane conference message ngabage na cheche zibako genda chichiko batokera uchi otogotana na bamuraba ekero to kumera na amagana to kwana ya gusiga ngendo kitoji bakore sabantu bayi na togenda na ene stoko genda batoko bwate na opposition ronda agenda onje bweka tiko twara abantu bamingo aba gusiye mata getenta nje bweka Chinga kicho niko Matiang'i aganira bagusiko be komorembe chinga kicho nsibina botambe na kubakira mbya soko mwari baga kogenda isko ere kuriya chikura aba gusiba mindo Kurulinde Lyon since time memorial. We are peaceful people. We work so hard and we treasure and believe in hard work. Koru Lodwa ogenda Taita Taveta ogenda Mombasa ogenda Sange wiki ile na ni Siolo abantu bayitoko nyara bagusiba bakon chinyanya bakole machinyanya Meru ogenda Meru town aba wakili aba gusiba le Meru town advocates aba gusiba wakili baro mustenu zia ba Meru Toto colleagues, we believe in hard work. That is what we believe in, honesty and hard work. Niko bono abarayabu abagikiri baraibo kendrete bwo bukebago ime county ya Kisii. Polisi sasa wamekuwa complicit to crime. Eti kwa sababu kuna mtu mkubwa ndiye anatuma watu kupiga watu Kisii, kuwa watu Kisii. Aba gusia barako imokera, bonsi aba bako imokere. No to ale soko genda. I'm telling you, we shall look for those boys in their homes. We shall look for them wherever they will hide. Kombote stola toteria bonyiro korbosonga. Ituna bagusi ndoli kos. Ondo gotebanga na chinyimba ko tubekera basaega. Na intuto maite ko lyaba saeba kwa chinyimbo. Iyo mizaha atutaki. Inu ekere Matiang'i atene ne gusiga. Atorentere chi computer. Ngaimole. Emota geto mano minto Matiang'i arusi kuchianga aberiketiriana atigale bweka. Ripoti ya Ensoko TV nche Pethuel Machin. Gakechi boigo mwanchito murigeria niko babarai ao baina ne tebirengero byago igoro ya e budget area yabetke gosomwa ritsuko rigoro tratigerera ebirengero byabarai yabo.
Chana mliona wakati sisi watu wa upinzani tulikuwa tunasema mambo ya budget. Na sio sarakasi tu, tunasema kwa sababu tunajua shule iko shida. Walimu wakuu wanashindwa kuendesha shule kwa sababu hakuna pesa ya capitation inaenda huko. Sasa pesa ni kupora na kuonga watu. Hiyo ndio kazi kubwa. Ita watu pale uwapee pesa shilingi 10,000 kila mtu, ita watu huko wapee pesa, wewe ndio mkubwa, weka watu kwa laini wapee pesa. We can't develop our country that way. We will develop our country by being disciplined. Na hii kodi kila wakati, kodi ya rent itoke 7.5 iende 10. Kodi kwa M-Pesa, kodi kwa kila kitu. Na huyu mwananchi anaitisha hiyo ndio analipa kodi housing, ndio analipa kodi ya SHA, ndio analipa kodi kila kitu. Bami ndo muri gukora abantu baitu. Mbatonya areti. Tuawasoro ile. Na denta yale tole ndo baregazi. Omo uri ogochoko some budget mbandi. Anyare kurigereri. Ase bintu biri necessary. Biri akonyo mwananchi, common mwananchi. Binyare kobekerwe budget yerengia. So bali bande bintu biri byaraksalis gochigoro birusigwe budget yerekebe cut off at least ira nego cha mwananchi onse. So kwa mano bogima buna bona gabwa kongire bintu byakongira maguta akongire kire genteke kongete tororango nga umwananchi oyo nsa erna nyore benefit ende ons kurwa se budget iyo gasom because from previous kere budget ya gasomiru njebuna na kina igana na reko tegerera igana igunga gento gete kiagure budget ngo somwere gento gete kiagure. So that's what we are expecting ndo baza kugunga budget ya somiru yeche besa chinyinge arafu gekoira na gocha umanya konyora ngebintu byachakira komenta bona gabantu mbabwati besa chwese cha bolire tax cha beire igoro tigango to consider mwananchi oyo nsapi utabwati kende gyonse kire gento ni gogego tende gokina senge chama butani gabwate kaine na manufacturing na no gotara chitaro chito no basombi webinto asenseng aseigo kwana nkolinga serikali yaita se budget ya bono tigebe mwananchi friendly teba gekoligeria abantu bali baigoro erigeria abantu abainse budget ya gosomurero budget gosomurero igere igoro mono ase obugima bwa bananchi bake bakagoida igeto gosabanga budget yelio nyandiri okobua etuguterware ase ngenjo taxes twaligereiri bako monto nse piga kona tax bako monto gochikoni none bitamutamu gatakeire kwa tax egente kyo budget yetu takeire tonyekane kabisa abachumbe baito etokubatumanga bakane budget yeyu egere baligererie ebe reviewed tonyore budget yengiye gofefu mo Kenya okawaida. Hii budget tafadhali ninaomba ya kwamba ipunguzwe chini. Hapa nje wananchi wa kawaida wanalia sana kwa sababu tunakumbuka kwamba hizi vidole 5 hazilingani. Kwa hivyo pia sisi wananchi hatulingani. Kuna watu ambao wako chini kabisa. Anafanyia 150 kwa day. Kwa hivyo sijui kama vitu zikiongeza huyu mwananchi wa kawaida tunataka aende wapi. Tafadhali tuangalie hii maneno sana ili tukaweze kuwakumbuka kwamba hapa nje kunao wala ambao wanastahili kukumbukwa pia. Kana nebirengererie byo bya abarai naboigo nabananchi kurwa ase chinsemo ao kubwatekana no gosomwa kwe budget ritukuligora aba MCA kurwa ase county ya Nyamira na barabu nigo mwanchu muligereri bairete libagali yabo nakogenda kurutota obwagachi bwa industrial park yo egwagachu asensemo ya Sironga na namono kubwatekana no mwenchinia ogendete gotenero murubiri yo nigatabo obwagachi bwa enseme yo yaba okora amagendero ya kubike bigwanda nigo bono oikire 50 nomo na isana semye mwanchu muligereri tetoigunkikelia umwenchini yo akwanete na boiga MCA babete bagutara ase chinseme echo chia Sironga bagotarera enseme yo ya Sironga niga ba member abo be budget committee ya county ya Nyamira batebire eganga yabo no gotaka kumanya goseche bese county ya begeta somo radio yo gosembu ya chiatumekire Henry Obwaya no muchumbe we county ya Nyamira kure wadi ya gachuba kitutu masaba e county ya Nyamira tuachirega most of the work ya ile 65% na endo umwenchini orega ototabiri by December ebiasara byajakira by September bakode totabe by December abantu banganyiro goja biasara byajakire ekara twajagite umupango yo etu amanyeta abana chirubu komik banyamira konyora bari igasi ego etogo saba okogani kuri kwarenge kwa bana rubu 10 banyamira kurushigwa Jones cyanyamira
ebe abakorie gasbait abakorie biashara byaito banyore sebagwa jindagere abate gusareka egere banyore chibese goje mevuko yabo obwagachi obwo bwa industrial park nigo bwabire bokogenda ng'ora gwetera buna riraba ime ya Sironga nigo liabire likobachanda kurende nigo bono gosemeria koro gwetera buna bwangoiganiche gokonya omuremi nabo igo musae buno mu director bwo bonchorire county Nyamira Dominic Barale akwerera egangene ne industrial park no botagachi ebimeri bitano na kemu kawa chai amabere chingeni chiri toko yekagonga roko vegetable avocado na matoke egere buna abaisimi babatebire kuiguru mutinyi 12 abaremi baja konyora obuya ne faida ye industrial park negentege ketoke kekonya abasai especially as employment because we expect close to 5,000 direct employment and 15,000 indirect employment. Omoe musiebwe wodi ya township Duke Masira nigago keiro mukiora sobwa gachobo egento boiga goteba mbachikone kebuna basiri romoroberiyo eri gosamonchoriro nacha se county Nyamira. Iga twikire twanyorera abakorie gasi bari mugundo bagasaine gasi babwate aja yugukura meaning ngangora abantu bari babwanete comment kibasa bakorere gasi these are the people so igona bonta keteko tana will support you and to make sure nga ebimeri byeita abantu batogeri kunga this could be the game changer ya Nyamira County na into to achieve this dream torororo komenta nayo nigatebire ogokeire nchero muroberi yokogendiwa asekeria goteba abanyakenyoro banyorire kondaroro mwarara ari mahate abantu baminto babosamara abantu babugichora abantu baminto kuruanga nabunarigere ne gweke gusike gokwanwa ali ekenge tutagitege ntubunekege gegotikara seso ya tigaiga abantu baito bakonye ko muntu gora akayanka katokorosia na ande biashara ekegenko ngoro gikerengana n'abantu baracha bayi guchi story n'abantu baminto bakorere gasi omoe musiebwe wodi yeri gomanya mbega gisesani gatebire amagendero nkorore kanare nonya gitangutangu cyale ngara sabana inchibe county Nyamira bunamaga cyale ye county industrial park na bwegeti kyamanga ya kwamire county development project isa to tiarende shida mono county headquarter industrial park na hali headquarter ito ya egeti kyamanga manganaro igasine genderete. We are just hoping tiga se tiere na linga ndo andonya miro tuko nyorobo soku tuko nyatenga gendo tikio twaro siri kere meja one karabia rire torna kendo biko move go chimotu. Vincent Monda, Ensoko TV. Jitomurigeria tugotigana roboti rwa Vincent Monda unenchira yamo yosemia igoro yokwena na mbaguse yokwenania amabe horogongo rwa gusikurwa ebikoro byo gucacengera inse gutachense kwa bana bake kisegi cyegenka oboiti na boigo korengeya embwa yabana nige kyumbe kyamaga hat itskure goro gya twalite gikaro gati abarayi babo eriyo gosangerie birengeryo na boigo gosemania hura baranyari bakumenya ase cyenga cyabo nase gikaro ekyo kyabaretire amo habararia bebitaseni ao byagusi nabo igo abayeri bobwene bw'amanyabantu abanyare ko bagotwara osemaninga nere bya ensemo yagusi gotwara okubwatira no kuyakwene kinga ebikore bigotacheransa abana nabo igo bikore by'ikisegi cyegenga ngo nyara ko kire kigo kyananiwa nene mono asorongo rwagusi nego nkoro kwa Brian Nyachae ngokore mere mase getaseni kyobarali kemenyekene buna radio vuna tekore ngambia mono manga hata sengencho yokorwa libageli asabali kikorwa sorongo rwagusi konyora megelio igoro yenjira tometu kunyara kwa batuko mulikera na gukwanira amangana yarengete chisegi chegenga no kuonererigwa kwa kijinsia somo no bege Swahili ndebe bunabali kintu bwateli bagali nene dio kwaene kinga amabaya kunyara kwa bakago korekana nene ali sebinyoro ngo mulikerwale na kunyara kwa bakago kumenyekana elinde chinsemo chinde cha serikali na chinsemo chiri cyo korobutu kibo basalia banyara kwa bako nyamulikera na kwende kinge bikole binkabine bigango nyara bireko babikoera enkuru kwa Ronald Mayaka ngokora ne radio kuru Kisi FM yeri binte binge nga intubu nabaliki bamangana amayi of course bintu babikokolekana se ebinyoro mayiga ntubu ata machiko ayiya gutora ntubu nabaliki bamangana amayi enchera to kunyara ku report nabo igo kubeka mangana ye buchisa abantu kubwaterana nabayigeri bamwe banyabantu kulibwo kuligeri bwo neli chiko ngankiri gukwana elinda sobo amekero twabekira maliogia yamo tonyare gukoro bobobo okonyora bokole tugochisa abantu basiria magima abande gifamily chia saleka wasekerengo aso kwende kinga bali bakuniririwa konyora baro bwene bwabo na matuka bago chibosyo tali konyara kwa bagako ba affected ya senginjenjera
emegano yabo ekonyara koba gekumurikirwa n'eci nyumba chiborari tubwate responsibility not only ng'abarari boka n'abayigereria abo bomwe bonya bantu bagocoka ekere gento kiabere no ni ntu abategereri n'abarigereria ekero ujumbe yego ikira abantu bonse enjirenga buneye iga no kuna gosemani n'abantu ko bawea ngantu bwende totenene tunyare kwigerera obwene bwa mwanya bantu sensemo yabayigereri bo bwene bwa mwanya bantu nigekere kyo batebirenga nere biya okubwaterana hase bitabo byonsi bibere eriyo kwene kingango ngusera baramo nabo igo baria bakubekwa hose baria bagotumekwa asenjere ya mase yende kubeke bikore biga banyare ko babakonariwa kera to kumureka mangana aya abayari kiba mangana bakonya beka sembeo amanyekananga obubi bwakori bwasegete na bire bitasheni bito bya buraria obo uneri burasko bonge sana gose burabasko bonene mono asenge njo ko koreka inseje yebirama by'abantu na byesaranse ruora mangana aya kere binte byase kenyero bitike igo okonyora nto bwa society okonyora society asalikere kero monta okorekere gento muna kero monta okore bintu bya muna roche igori chiko ekerira sense dichiko ngocherira konya twatwara law and order. Grace Murungi no moteneri bw'ikiombe kya Manga Art azanyare ko bagakweranga akere orogongo rwa gusi rwamentekanire hanene mono hase bikore byo gotochera abananse nabo igo kisegi cyegenga nere biyahe semeka muneyega nyare ko bagiye kubwatukwa hasikinse mo cyonsi hanene mono hasabarari nabo igabo igereri bo mwene bwa mwanyabantu abako babanta batangani kuomerana nebikoreka munebiga gose bayikerwange unabonekera tokora Nyamira gaiga amang'ana ayo gotachirwanse kwa abana nari igoro mono ayo defilement nari igoro mono amang'ana yechinda chiabana teenage pregnancy nari igoro mono nanda nene sub county yeto ya Manga gose kitutwe ya gaiga nerere igoro ase sub county cyose cia Nyamira asa amang'ana yo gotachirwanse kwa abana na amang'ana yechinda chiabana nere igoro mono. Steven Nyarikimone, Ensoko TV, county ya Nyamira. wanchumuligereri chetire chitaika 55 na moma ya chinse 12 igo chitigarite inye Diana chibe ense ya moya bono mambia ekera bono naro asese moyo mupira uliogendeto World Cup gosikolio bunyangogo bwense noro elire egati yense ya South Korea nabo igo bari kogosoli na Czech Republic. South Korea ya nyori bubui ase ya nyonsiri chiko libere ase ya mo igo inego soli ya kabiri ya World Cup ya elire ase mambia bono kurwa ase orogongorulia rwa America, Canada nabo igo Mexico ase chigosoli chigendete gosoli ya kabiri ya letru mubui kulenderera embali literuli togende bosio mwancho muligereri umuliki wekiombe kya Nat Lucy Gitoi nigo bono aboliri abayiboli nabo igo konekia kuligereria abana babo chimbwa ekera abana obanyara ko bakwirana ase chinga nigatebire abana nigo babwenete ko baba ku ruswa se chimbwa chingiya na chokonyara ko ba chiko bakonya banyara ko babagokina niga yakwaneta ya samatanga yamo ime ya nyabisia yugo toka sensemo yebunge ya ndochega igo mwancho muligereri batebanga nensemo yebunge tigandigererie kwatebie igo yarenge asesemo yebunge abo basi ime county ya Kisii mwancho muligereri tigatonyororo botioro ro omo obisoyo gwikiombe kya Nat kago kwana samatanga ya moime ya nyabisie bunge ya bubasi county ya Kisii nigomori kibikiombe kya Nat asurusagirwa gucha Lucy Gitoi akurira abayiboli akurigereria na kogorora chimbwa chia bana babo anene chinga kiechiga chiskuru chinde chia bwatokira borokyo guchenka kubwatikana no kuya wechi skuru ekyo bagaki abayiboli abana amorote bana basambire chiskuru una bachete kaiga please talk to your children kwanera abana batengamo batomete bachiko samba chiskuru mwana ondo okoigunga omoriro no rime ya asambire skuru tigamunyoke gochaka asambe mwabo ekiagera igotwanya orete kera abayiboli bagokwanera unga abana ngosamba bari skuru omoyiboli agota abana mbuya bakorete mbuya bari ngabori abari munki abana batagete no mwari mokobori weki omwana atagete gosana yo moyiboli gotete inki omwana atagete who is to blame abayiboli kamorancha abana muna bari kabakwanere and be very strict to them korengana na Gitoyo korobigwa kwa machiko kurwa saba iboli na boigo ewizara yekisemigo kya sabana na kigento kerera boroki gwabwo komine bigoti abana bayikire rero bagotete bingonya gogonkwanira ngwe itande tagwe ita bono yaite oyeitete
takwete so no ikale itakwe engaki ya koraki nengaki ya ikakubuga goita bange muya kwera bwe kubuga goita bange na ndakwere so parents, please, as you get back to your homes, talk to your children. We are also doing our part. Ntuakulete pitaki yori abateba nganda ko negotiate na bana. Ntuakulete mwaro tena ruseti ko manga karetu. Na ya komore president ya Ruto komore raini eri ya Ruto ntutoro tina to tigete siko. Ntubona ntubali muntu tutam ose one time. Ntubali metole 3 time kiagere time yite ko chakata 1 time tuta hadi mutiri. Ntubona we are not in 2 time or 1 time. Ntutole asa mangana yesku ale 3 what? 3 time. Nabagambi bekinseme ekyo ningo babulire serikali gukigwanjira likikolirya lyoko abana binyerere. Nsendo tenge kiboko keriya chete ko rusi woro na kiagera murabona baro denga amerere bibunchara geteiga. Yagere bachakiri basambati school. Serikali yari gwanchi introduce aganto kaliga ilitwa gasambiru gaboro twasambite school bole. Nali abana baito bararonge basome na tubatomete bakora amasome se school. Batainga nyanditu arenge ko sambati school ekikanga babwate ase babasoma. Boigo nigo bakureira abana bale baguchigotoka makoli na boigo chipara chinsa chierire koria binyerere. Inche tinda etikorora abana para uchakira saa 12. Tinda etikorora abana arali. Na watoto nitachapa viboko. Nitachapa nini? Atakucha nyumbani akilia. Sasa wewe ubebe mwiko ukuche kupigana na mimi. Seko genda ndoli kuancha kesa kugeito gakara kerikeke. Tutachapa watoto viboko. Ko reporter yegeta seni Yensoko TV. Mchereta na Apollinaris. Akama. Sana mo sakito Apollinaris Akama ande Innocent Gora Mutebinga karibu sana. Aseita seni yetu Yensoko TV ndochi nerengo korali gasingi yakore no machito murgira negatiaria twasangire naye mambia yabono na mange twabuate twaya chutire na banoto goswa sense mo yechikaseti machito murgira chinga kichiri ndocho yo minto Innocent ritkolia lero linga ko ene kyabuna ngo manyare every step era sense media world cup igonga ritkolia lero machito murgira kenenge ogegweta wabegeta maisega kumanyi kolende asabali mwaso ira somoro biro Boniface Mubisa Bredigaria Joseph Witeba ndo chigaga kwa teba kurwa Mexico City asante sana ndo emobegeta maiso mwensi Innocent igo de Savara Isaac Omwena kera Dennis Mwensi pi mwanjito muriria gwikane some ujume chena asabali ntara soma bali mwatu masena mbaye studio ya 07886663 hoigo wera nturi tunyato gusanga naye asobwa bare SMR chikaseti biamono. Eye Nensoko TV Uboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass.
Kweli, Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571, au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Magega ya televishoni ya nsoko gwikasiro yao kwa nyoribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okwibonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke asoliguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Mrna nabaribe chinguru ilikwe manyabo na wataka kuchitana nyechense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana maya. Ine asama kiaya mbireo, seino mbireo. Asama tuko amaega, obogima bwakira litko bwomogusi, nigo bwale gosirwa nobolemi, likomera, liburga, lisamora. Bionsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo. Ningi
ribaga rikiage asinka yomugusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi somoroberio wikiage kyomugusi nobe bokumerana na inche Frida Kerbo kera ritkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera ritko pomocha Nabalibe chinguru erikwe manyabo na wataka kuchitanya chense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana majia. Mwanchu muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyara kwabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwanchu muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyara kwa batoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mobune na kuru Mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko wa omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nene mono ntonyara kwa batoko so asichinse mo Childoret no mugusi ora asichinse mo Childoret nenyara kwa koigwewa. Mwanchu muligereri ntonyara kwa batoko genda ase bali barasa masamba una chinse mo Chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusi oro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinse mo Chia Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakoigwa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligereri asegeta seni ya Soko TV no gotochi kwa batoko kora eke korugeito tonyara kwa batoko kora asenchera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tonyara kwa batoko korareria okorari kwanya gosira asenchera bwenerete Ensoko TV oboroso bwomugusi. Eye Ensoko TV oboroso bwomugusi. Eye Ensoko TV oboroso bwomugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli
Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Tumurigeria wigita sengen Soko TV hasentunde gatatu ni gotogoswa sensemo yechigaseti konere tukuria rero no tumwate chwe ya gaiga tigara gukwania tumekogenda se ensemeri yechigaseti na ende ne mambingia mwanchi murigeria tukugwakira mbia mana na kumwiraniria mbia mana so gutugwati na boigo na kumwiraniria mana tatinya sai abeira ko bakago tulenda na ende tuikire emambia bonoiga. Choya karibu sana. Asante. Nande next time bono manyenga aiga you are stuck mopiro chakire twatete World Cup ya chakire. World Cup. Bono World una ya chakire igo ene kianga tori gosuka goruka gekiagaro murigeria natage kumanyanga kireke mambi ninkiriki abo tumaiti gosogo cha goro nyomba mwago ne garieri yao tingosuka ne garieri yago bekechi uniform ga igachiri choko soigasi tumaiti mnogo cha gukora lakini karibu sana tingosuka bona chiripi na ende ntole no mogoko Mexico yakolete buna yakolete njege ntokero kyoge kongo kyogosekeragere ngire ni Mexico ngambi yamono no na arenge nabwo ntu abwate njara kero kende bagatutumire bituma sawa chwe kuri no manchito murigeria tugoyo minto Innocent ara tebina rya siga set chonsi ena nyarigo kwemanya sema mbia bono mwancho murigereri nande asema mbia bono nigo tokogenda asensemo y'ikigazeti chwe wateba bono nora ononde
tuliko genda ndi nakorara iranire kabisa amane mambi magoroba nondema wacha kabia sana ngomone nolinde abantu bonsi bagusi mwanchu muligeria sema bia bono gombata soko bakukwane igazeti ya The Standard nabo igo ase screen ya itoga iga chigazeti ntobegete chionsi pingo chikote bitole asikirikira ase chigazeti kirango ligeri chionsi ipi chigazeti chia lero mo ya Daily Nation ige chagete Balancing Act ya no kuligelinga kibakobeka ebintu binyale ko babiwanchana igase gazeti ya The Standard bate hashi realities chwe ebintu byose bibago kwana na Diana na mangana ye budget bagotebekera ya somiru budget ni bwa tabana baye na bana baye ni chibestiri chigo bekwa kira ase department ya serikali chwe akiroje budget y'umwaka we ugocha egento ngerendo chabu taifa leo nere kwanirete buya nere muligete buna tuganirete kumulika ni budget ya madeni ego chikoba ke wakana madeni na nande kabeswe chibes chitoke mate tobwate deficit na roche 1 point something trillion echine chibes chigane irito manya goichoreri budget estaneke buneganiri na inde karokoligereri no sentigente kega even developed countries toru example United States of America no embara bunkonyorore babwate a deficit ose babwate borrowing nero rama kabeso naro lakini bone gento kere onkelinga barabunkonyorore babwate intano nini borrowing nere itwatete domestic serikali ya Kenya gotebe chiko bage ukabesa wetanji billion chimikianda kurwa ase internally goitira sibigancha bitu tubwate na inchira bakonyara kwa bakoleta chibese chikuru 4.8 trillion no igeswahili kire na ndemo nigento baligeretie kenene chibese chisi chikurwa semenene na kurwa sichibango na the domestic borrowing a government goitira Central Bank of Kenya we keep very careful yakogera if you heavily borrow mate what the difference between us na developed countries neli okonyora te borrow like in example kanga Kenya go borrow from NSSF roche byombe biga bwate pension nini akaro togo chikokora domestic borrowing Central Bank bakechigo chaime eligereringa kiago konya the common man yakora if the banks will borrow to the government and they are sure chiwas chabongo ira na chire karo kende onye ntogo twara that control na bora nyore interest yabo ya chire goro karo ya chire konyora interest ya chire Diana go lensa bako chigo sinyugo boro ochigo sinyugo boro Diana igoro mbadi na kwanerete igoro ye budget ya alternative government opposition eliba aba bagoteba nga barabwe yabekera bakoyebeka bakuligirira 4.3 trillion kerabete gago kwana igoro kerabuli tuna balike kerakule gosome budget na kane tagatebe bintu bago kwana mpiyo kero kuligerelia e budget yeyo chinga kichinde nebe tagateba the government budget ibagale gotebega budget y'abananchi norochine y'abananchi ere una chigazeti chigoteba una narorire oyo minto Innocent at the same time ritukuri igoro actually tari mbadi biko kwanete egatia baraimbara esogeti bakara kwana narochino yende de nyoro na kago kwana egento ke narochi bagukwanira mono no bochori bo mwako gocha chibese ichi asinaro konyoranga nigo chiamente tumono nande gento kerito koliyo liboni ganga alias bamentete ekerenga kia bonkire kieke nabera bes ne y'abananchi lakini akiwe chokonya abananchi same time akiwe chu affect y'abananchi roche buna abananchi abange boygomba gwatite mbabwa tugitebirangero bya buri twigoro ebateretenge serikali giye kubaiba ya tebetenga amadenio amange igara chigorusu wakurwa sebangeri bagwakana at same time gento ndatebonye kire y'abananchi onye kiare ke gochwikirania jukumu yaye ekoliga sebneganiri ekere bangwe yo chikonacho round yetu taitumanye nga chibese ichunga ichi agenda tebanga niri chibese chigosira na ndichiasira pinto kumanyanga ichi agenda igongonye kiria bananchi tiye korwo kweso kwebintu binde bibe bwasioko erorekane ko be yabananchi wanchu muligereri semambia bono una koigure kurwa seseme ingo gotebi tolenki chigazeti chigokwanera kulinde chwe yantete gukubolie nere budget yo mweli yo muraibwense abeire bono kago president w'icyasaba Kenya gwitirase mu waziri wa John Mbadi noroche ne factete ini bintu biri byonsi pia abananchi baganyererete birachiko babibokorekana
ase ntunde yo mwali mwense ase geka kimya ketano nebugoleti aspirations trichons ipya begete se manifesto ose still negwete tekira neti bintu biri byaganire tinda manyanki uminetinga budget enere yo mwali ese 5 years yumwaka na of course natwale yende ekero tuchikochira elections irabe next year 2027 irabe 2 months to elections lakini enero bono enere ngabwate fully enere nkolikira bono enere budget ya yo mwali mate innocent tiga tuligererie when we are talking of the budget ebinto mbire bitatu kero kendo kororanga serikali isa kobanga nja solifu no nyano ubugumu babantu bakunyakoleranga ubugumu buri mu wabeiro bokomuningi nabo konyoranga kero kende ense yatulire kero nari kuligereria muisonde budget yense ya Denmark ninki kego consume mono nakumetinga the number 1 is social protection and welfare ya abantu babo bali kwanza vulnerable groups ndorochega budget yito gathered for the elderly abana bari batagwati Bible plus ne bintu binda alafu na ende nindoche abantu bagwate disabilities it also gathered abatuleti village elders gaga chweya egotebanga 33.5 billion achikwe uchesa abantu abagotu abana bali babwate disability usandu bwate disabilities bali batwati Bible na ekero cyo yakwanira abatuleti ebakwego togote bwanga ningo bali 110,000 nechiwe sichi bakwegwa nigo 3.9 billion 3.9 billion so echichira around kirachikoba barachikwa around 3,000 every month it is quite improvement because bantu bali toko igino mutuleti toko igino assistant chiefs korumate gari nkinari kogote bimago chase kwende yao ekaroko ligereri Denmark kwa makonyoranga almost 40% ya budget yao is for social welfare protection na abantu abale vulnerability groups ekaro toko irana back to our country ebintu mbire bitatu tubwenerete tuligererie budget ye nyare go solve number 1 egento gekoroku health budget yende ons goike kade ngaki abantu baguchikurwariwa ama mariogo atoke nindo chemba kuna kunete ebintu gabu gekogera tukugambira abantu barwarite buna boniga ntubwate chikesi chinyinge people are complaining buna insurance the national insurance SHA teligokora kwarire if this budget will solve health tomanya gochicha budget ye solve gento tokorokanga education gekogera education nere koli chibese kuru bitabu kuru fees kuru nini transport kegokora tomanya gocha toligereri bono egento kende infrastructure igo emineti ekorona kwanera health yomete paka endagera wasoire kwa bekire bakesemo ya agriculture kwa kesemo ya agriculture because to kwagachira abantu chipara onyambabwati ndagira from statistics ngota yabalenga Kenya ego consume about 12 million bags chie bituma igo 1 million bag ewenerete to kesto every month egento buno mochere na ro analysis ya korwa segete ngomo chere to grow Kenya to iso ko bantu imboti within 2-3 months ndo gutwara mochere kuregaiga so ebintu bine bina bia budget ye ebwenerete eligereri umato kogo kuna agriculture wakuniro mulimi kogo teba for instance buna ntwa bwate ngaki nindo che no emboniga government ya Ruto ne kunerete free primary education oiso kaleta for instance to chakere health totebenga abante baba covered ngo ndoli nyagitari kwa ruwaliwo tochiche education ababeli baruseligwo mosigo no 75% tochiche ebinte itwata babuna infrastructure okonyora twagachire toikere chinse chinde ase chire ekoro ku economy drivers bitabiri bikwagacha ujumi yense ya Kenya gazeti ya The Daily Nation
mwanchu muligirili yoteba balancing act igaiga waziri John Mbadi unasomete budget ne orogati chinamba unachibesti chikoba chikobe kwa gochia ase chinsemo ao tokanda se gazeti ya The Standard yesemambia bono bagokone harsh realities nga bono oboene nigo bokorolekana kwa babo kong gochia saba Kenya. Gazeti ya Taifa Leo ilikuwa iguchwa ya teba bajeti ya madeni mwanchu muligirili bateba wikiranie budget yo kukabya sangororo nabo igo ense ya Kenya nebwate amakabeso abonete kwa bakagwakanwa. Gazeti ya The Star asemambia bono mwanchu muligirili ni kwanera chi skuru chibara nabo igo chinyagitari na chiobono chianyarite kwa bakikonyora chibesti nyinge kurwa se budget ya 4.8 trillion yasometwe no waziri John Mbadi. Togo chaga igase gazeti ya The People Daily ngo kwana barenga tough reality mwanchu muligirili asbago tebanga amaene bono oboene buli bogo tebekana kuarorekane koro kianga chinga kiechine chinkongu sana igati yali ase chigazeti asemambia bono ekera togendete ko batukurigirira intagetenda arachaka kurwa ase gazeti ya The Standard ya sobwa ngo mwanchu muligirili stogotebanga umuwaziri nigo asomete budget yarengeye trillion inye enugutainye isano isatu nuguta isano isatu ibere mwanchu muri nasabira kwabera chi trillion inye nuguta isano isatu ibere bagatebanga chi trillion yechinigo chikoba chikoba chikwaga chense ya Kenya nabo igokoreta obotoereru asense ya Kenya nabo igokoranga ense ya Kenya yanyare ko bagikwagara nabo igosaba gukwanera nga nonya nabo ekere budget ya somiru nigo ya orukirie enchera ego chikoba enkongu yaba Kenya koranga kibakonyara ko bagwikirana ibiru bwene tegati ya biru bigokwanera mwanchu muligirili no gukina kwa maguri ya maguta nabo igo mwanchu muligirili ekera bagateba ba Kenya babulire chibesa asumu bukobo na omwanchu muligirili ngokwana bale abakolye boncholeria abalemi ngokwana balega iga nabagendia chiboda boda bali babete bakoegwa kiliye gotebekananga omweso ngamba chikoba bagokonyu ne serikali kurende buna tukagendete kogenda bosio nigo chiamate chigendete konyoro muchando mwanchu muligirili aigamba buturanete na koro kinganga kibanya tukoba bagokwanera huna serikali ena nete chibese mbara batanyorete chibese chinyinge kurwa se budget nige koro kinga state house nigo ya anyar tukoba geko siria chibese kurwa asichirije tu mwaka bw'ikirubere 2025 mwaka bw'ikirubere 2025 nemo asibono igo mwanchu muligirili ire chibese chikuru kunga billion chinuguta 13 nugutainye 13.44 billion na chinya tukoba chikona rwechoro mwanchu muligirili bagateba obwaga chibwe chipara nigo boire chishilingi chibillion chimibere chishilingi chibillion chimi ibere 2025 nuguta 5 nabo igo mwanchu muligirili koligirili barenga ngakie endagere chikobage gosoigwa asense ya Kenya na asbagateba nga ebango bono iga nigo yabikirwa sekerengo kiligotebekana 35% gose 30 asemia kerachwe yo koligirili iga abakenya babiri bagukwana sobwango iga matukabwango nga murayibwense serikali yaye sensemo ya State House nigo kwanyeko ya uchibesti nyingire kindi se kuligirira se budget ya Mbadi nigo ekwamba karolekana State House yake ya uchibesti yayo State House Mbari diuseti alafu ndoche office bune ya msali ya Mdavadi na kolete kwerende na mentirake but then at the end of the day innocent to kwa reality no Mbadi na kwa netege ndogabu nga abakenya batagete economy ere manageable era gere no nubugima bwabo be lessened but to kwa reality ase tole bono iga mwaro rabuna liri amafuta menta no ena stwa cherere siringi 50 squeeze ogotebugwa nemia so at the end of the day this wali njengo nyakoboli kera lituko ne briefcase yakobogolibwa budget ya enda ya kole kwerende ya som ngaki to konye feel into abakenya ngaki to konye feel to manyenga at the end of the day budget ya kolireki ya tokonyire mbu ya ko reduce to ya State House because abantu ba complain kera lituke president nende gali nete the other day mbate banga ko kombo jet ili atumia ya ringe chibasa 200 million per hour nande nasindikero koligereria no one is complaining nga a president ngotarere mono genda abantu bakwamba kubole what is the outcome chie ekwerende etari yakora Diana tigato tebugunga
president njachite nsegete Kenya njanyorete gose ne deal abafanyikazi baendoro gose country deal ngochere eche ko university Kenya gaiga karo bagoja ko university mobegete te favorable conditions che investor egochicha ekole kwere university abantu bali kwegasi go sawe kaga agakubolie geti asata te kwaga che industry mama kurua roro mama taikararwa 5 million Rwanda muinoga bamatebi ntuntu liko saba 5 million njobe keke wanda so karo koligereri ebinte biga te reality ne lina ki at the end of the day karo wake iye budget yiga kwanyeira muinago sen school feeding program na ende ntoche tobolia na ende kana kigento tokoboli egento muna school feeding program neche ikere ekerenga keli dayane bekeire kegera ekaro kipa introduce tie bintu nebiga even inonya no mwana na attendance ye class go yabete recommenda aseki omwana nkorora arenga njembe ara seita ranchi yangita kende nkeyo lakini ngisa kwa ende school ndemereri nabo nkoragera ngira nego bocha attendance yabo mwana oli osoma so ntoligereri na ende budget ye kitora kore osenga ba Kenya mba feelinga enyewe ya somi gosene chiba chiko somo lakini mwata tai mwareduce lakini nsari moma etanarega kimogo chinyora chisome fuko Mwancho muligereri se gazeti ya The Standard page ya katatu ya kabere na boigo ya gatano gatandatu mona 10 nigebwa tamagane chibesa na namone sababu kwa na chibesa chinga ichi kogenda mwancho muligereri bagateba chi bilioni 2 nuguta isano nigo chikogenda mwancho muligereri asigintu ngari current expenditure chini chigwaka nemeshara asabagoteba chi bilioni chimisano isato merongena na isano nuguta ibere nigo chiko chikoba chikogenda asa ogokora amagendero yobwa amagendero yense na boigo mwancho muligereri goteba lenga chibesa chiri aseke ganje kili kyubwamo kekurunga consolidated fund services chiri chiko nyara kaba abakenya bakoligia huduma kurwa serikali chiri bilioni 1.5 mwancho muligereri nigo bagotebanga na chichia bete chikobekwaro ise kuligereria na asumuzigo berte se budget ye nigo bagoteba mwancho muligereri namono chibesi nyinge niyo chigoba chikogenda chikwagacha ochigo chikoba chigwakana amakabeso numugano ule ase gazeti ya The Standard muna twaro se mambia bono Diana tatuligereria se gazeti ya The Daily Nation yototebi chinamba chiroro gwatebira aba chief amini aba tule tingo chikoba bare wako uchibese nabogo totebia kikelikia kagire komenta chigari nchira ndoje chiumurero chipigipigi nchiroro nabogo toa figures tiri bakwanerete aigo manchito muligeri ase gazeti ya The Daily Nation no ibicha ya hega John Badiere kurende gento keri bagukwanira cyasi chiko bwatuko uchias school haiganto bwat free primary education ose free primary secondary schools capitation ya manchito muligeri chipes chonsi chiko bwatuko uchias school bagotobono nigo chira 92.5 billion boigo chire chiko bwato kwa gochia asensemeria intern teachers abalimu balia ba intern chire 8.2 billion tubwate boigo abalimu bali ba permanent employed bari chiribu merongo ebere na barabu chibesi ba chkwegwa nigo chire 4.9 billion korende karatwa kwanire igoro yaba gotuma nchito muligiri abantu bali babwato bali masebe nyorobito boigo abantu bali babwate emichandu bana bali batabwate abayiboli na barumba chikwegwa 33.5 billion korene ngo kwanira bali boigo abantu bali barasalire akeigo bagotebanga the losers ndobwate losers na winners mono winners gaiga oyo mito innocent kera to kwanira VAT aigani go bagotebanga ase ensemerie chindege ne spare parts alimbi yabale amangana yechichuba boigo aika to kwanira evangelia gochikorwegwa korende ase bagoteba mone evangerabe gekorwegwa mwanchito moligeria ase birengo bigoro nechianga chiri chikorumense ya Kenya materials gochinse chesko naboigo mitumba chiri chirabe chikorwense ya chikorukuru asiense chesko gochemeyense ya Kenya boigomba kwanirete chichuba chiri chikorukuru asiense chesko gochemeyense ya Kenya gonga ensemeria yobonchorio manchito mulgeria mbale barachikosalira kego boigomba kwaneta manganaria yechisimi korene kingo cha gazeti ya The Daily Nation page ya kabere aigani go bagatebanga egento mono budget yarigereretie nabasae nabaigaba kichikura kurwa sebnyorbeto tebanga mashinani aigo manchito molgeri ngo bagateba bune serikali ya chagetie meroberi au ase abasae babegetomo barobo gaigabanya tibagokonyika
kuri ndekero kurigeria Innocent aigamba kwanete igoro y'abasaye bari 91,253 abo bachagete emeroberio yobonchoreria eko twateba namba bwatukiri tuchibese ne serikali boigontu bwate umoroberio ryo nyota Cross County emerongebere na isano nemo 26 counties bateba abasaye wetania chimi emeronge 5 nomo banyarite bagokonyeka wetera somoroberio ryo nitibesika bwatukirwa nabayigo bagukwanira igoro ya endo chigaiga ekorkwanga viva he project ekorkwanga vijana vuka na afya bagote baba sai bakonyegete 72,623 umubaro bw'ekibesonoro batabegite asaba sai bakonyara bakubatukiro kurene aiga egento bakwanete mwanchito murigeria n'ekibese cyo gusebangerie ensemo ya mutumba yekisimi nabayigo asabagoteba igoro y'abarimu abuba interns kiri negento Innocent kire kaiga boigo abarimu bari ba intern bari kolikwa omwaka oyo barayigwana ne serikali kuna tokomanyigwe kiaga nigo bagani kuri ku mwaka oyo kurende nigo barachikoliko mwaka gocha omutinyo mutangani nekibesi chiko bwatugeru nago tebi barabukibesero chingo bwatugerwa bari ekikire bono kero tokoliye liensemiri ekisemi kibese chiko bwatukekire 784 billion 784 billion chikoenda se chisemi kera tugukwanira chikogenda se chisemi chweya murayibwense natebeti abakori emirimo bakonyora umushahara uri insi yekiribwe 30 bachikonyora omweso obuga opay wose pay as you earn kibesiri kigwakanwa ekera kwanyora umushahara chiarusigwa chiagenda so gwakane bango ise kuligirige ntekinki yale nkoro chira cyumurayibwense no kiregaiga nabo igo ekera tukwana chira cyumurayibwense chweya gukwana turi sense million ya kabire murayibwense oberi gagutara sense ya Kenya batebia nyarebe ninche ngobekire paragaiga kera goteba igo nyarebe minute n'abakenya bechinse mugete orugaiga kero kurigirie budget ye abange bagoteba ngati ya fact bintu binge biri murayibwense aberi gagukwana Liri ngelikire na the standard page ya gatatu ase bagotabe budget iga ya mbadi asomete teli uplift the hustlers bali bakwerigeria okay no bali bakwerigeria but karo Kenya Kwanza regime yarenge o campaign eyate betengani chi uplift the hustlers hustler ni dia ngaite liru serious ekwerende lile corrupted from bali ba mama mboga ni abata bakaba so example sinkere barwete ga sengaseti umuntu akonia magena no yo wake bikoruto irangi asawate yo akonia magena gotwara aringe no ni customer lakini biashara bire ni rense almost after ligo ikibesa chiri aringe wiki you minute Diana no mufuko squeeze toli konyora gotigariti coins ora dropeli oli omogoli ligena namain karawa muntu gwibikoroto arenge gochigwo ningaseti nere gatebetenga kwale konyora nga paka no ni customer chiri amaite chiri cha gakire egekoroto mambi na sana rero kwanyora mbali waka kabere egekorotera ngiara akelimo na ende sometimes na bagwa kalera atume mambi nkige koro ki Innocent ngelinga karogo chicha into reality ebese yero nero mufuko gekogera ekerebese yero mufuko ogotigero yo bwamagena otigero yo ogwakerangi oyendo otigere matatu ebese circulate iga abantu bakore ekwerende banyore egentongera watebire Diana education sector ebugate budget ya 784 billion Kenyan shillings na ende karo budget ya gosom oinyore chibasa nchire chitabe kirigaiga like chipasaris CDF achicha atop up chipasari help echicheime omugaba nango charurwe pasari omwe MCA ngo chare nere orwe pasari abagumenire mbogore na barabasari pasari egento karo kindanya kueboli chibasi chichonsi pichira sangirirwa chibe ko kabwe kam education ye njare kababasa neliboli
nilibulio jichwa ya buliro mwanchu muligereri togendete kuligereria aliale ase chigazeti chitiri chiteke 43 maega yense mase mambia bono ndoche boas kombago tebana dorinio yakurwa nyakurere wakire manyanduko Jackson Kombo Godfrey Dolvin Kombo amona onduso agoteba omambia emambingia negati yalibale bagendete gutuma jujumbe na bogutuma birengere byabo gochaga igase studio ilitonyara kwa bato kuligereria nganki kilio kwa bagogo kwana na namo tonyara kwa bato kubekaga iga kilikuwa bere gokurwa atote turwe birengere byago anamona se budget ilitonyara kwa bato koranga ningi keroro tutete tutimo kasidini tokoira no mwanchu muligereri nkoira na tuligereria meganende era ase ikigazeti Chons Kolende igenteke ne kiarorekanire ase megano ya bono mambia nelinga ne budget gukwanirwa na anemono iyabete kekurwewa no mwaziri wikigancha gia ense anemono asabete gatebanga ense ya Kenya niyo chikobage gutumika gwetanchi trillion inye enugutaisana isato aso mwaka bw'ikibesa bwo mwaka bw'ikirubere 25 nemo no mwaka bw'ikirubere 25 Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengenchao Nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumie asigari enke ebasi nonyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kutembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Magega ya televisheni ya Nsoko gwikasiro yao kwanyoribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba ito yobonchuria 0788666662. Ine asama kia ya
asa matuko amaega obugima bwakira rituko bw'omugusi nigo bwale gusirwa n'oburimi rikomera riburga risamura byonsi ase kerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asenka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoroberio wikiage kyomugusi nobe bukumirana na inche Frida Kerubo kera ritukoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera enyere yabo ya kera rituko pomocha Mwanchu murigeria bwen Soko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au akene rure nche Clinton ndigi gwetera seketa seni kiago gya Soko TV ocho komanya onsi eya maseyemo ali anekiwe ali arobere go chiakwanekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bo mu Nairobi abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eliokori ya kumanya na ria ya agendrete ase sector yechise Mrna nabali bechinguru elikwe manya bona wataka kuchitana nyechense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos, kiamesa yamangana majia. Eje nen Soko TV, oboroso bumugusi. Mwancho muligeli na nde twiranire nigo togendete kuligereria aliale sechi gazeti ase mambia bono na twagotebia igombwa tokoboko kwane gazeti ya The Standard ekerangoba kuligereria nganki kirikero tokwaniriguruye budget na ndonyo gutete gosoma uligereria ngakichibes cyo mwaka bw'ikirubire 2025 ne mubuna nagotebi mwaka bw'ikirubire 2025 nebire echikaba gegotumeka usichibes cyo chikaba chigotumeka nabo wesomera gazeti libwanje toinyorenga kuchakira etalikie yemo yo mutinyu gatano kabere chweya budget ya chakire bakora imirimo asense ya Kenya na ekera tuwaligereri byonsi pi mwali buli tuko kili bakoligereri ngobugimanga kibo chikabero mu Kenya na ekera tukwanera obugimanga kibo chikabero mu Kenya mwanchu muligereri asema mbia bono na bogo twakiresi migo chaka igase studio number itegere 0788666663 elitonyara kabatogo kwana naye kera togendete koligereria mangana ye budget Diana Noare elio akwane naye Diana ntaito irorere nambe yo elio muligereri ayenyore asenchira yobwikirano Mwanjito muligeri namba ya studio nigere 07886663 078 marakabere 6 maragatano na trineri namba yomoero bwego nabo kubikekerengere kyago so kwane mambi yabone kyagira liringa kichirita watebanga eriogiria gorigani irikwewekana boni gatutaitkorigwo mwanjito umuligeri yego ngana bo wake simiaga sena meyo nyare gunko bwata nabego tutegere kerengere kyago Mwanchu muligeri unakwigure na kerengere kyago togayenderete kuganyaga igachwe yantagete twarakwanira magana y'ikibese nego Diana gotebinga uligie nchera ugutara ni remote naro chichi remote ringo bwateze gali yawe chire saba chionsi pigas kyo kale ege kwange yakora bakabano squeeze esi minero yo kera sasa oro mupira yo ba kore tege degoro kwe handover ceremony yo kwa na chi remote babo Paloma age bagoro kwa Marieta balibande Innocent kera okwanira chirimoti wego naru chichwega kwe mugiche studio bora dimaitinaro kero montago chokurigire liko semoro kate umaite boni gane season yaikire tigana into tole enjoy because yakene to kyogo cha once in a blue moon after 4 years 4 years for 1 month
babu ate birengere ndo ko yarabu anko bono babu ate birengere byo gotebanga bachiko bakoranga after emyaka ebere World Cup yachicha bagosoli bande mbale bakali kulitaya bataraka mupiro uyu gukuriyo bunyangongo bwinse gazeti ya The Standard nebwa tomugano uyu ase page cya cyomwelyo na namona page 30 nabo konyara ko bago kurigereria ororenki bako bago kwanera gati yamachikare gachweya no kurigereria sana ngaki VR video assistant referee au chikobaga kurigereria amagana ngaki abagosori bago kora chingaki barorekera bago rusi mupira gosine goal kick yarenge kere goal kipeta tena no mpira guchibusio konyora ko ire chingaki chingaki chiko irwa koso ya bali bago chikoba ba comment chingurwa se team bago nga substitute nabo igongo kwana bare egati ya machikalia aberega gakorerwa abonchoreria aiga babegete egati ya bagosori bali baligererie se keminaneke nindoche Hurricane nindoche gaiga omogosori kuruko Erling Haaland nindoche omogosori gaiga okuruko Kylian Mbappe nabo igo nindoche omogosori okurukunga Yamal nindoche Lionel Messi nabo igo nindoche Robert Lewandowski nabo igo nindoche gaiga omogosori okurunga Vinicius Junior na bande ekero kurigereri gaiga chweya abagosori babekire gaiga no ubusagani bali bakurukunga bakonyonsia chingaki chia maega ndetu abwate amalieta amanyikanite y'abagosori bali bali FCC moyebegi na bono iga ebimina no bere byakorekanire litukulie goro butuko twaroche egosori yogo chakia Mexico bakagosoria na timu ya South Africa chigolibere asiligene lisagero Mexico igaita South Africa lero mambia ekari challenge chinsa 11 chabono mambia twarora timu ya Czech Republic gekosoria na South Korea magoro abantu ganyete chikoba chinsa inya Canada na baro bali bakwariganie ekeminanekyo bagosori na Bosnia kera kwarigere so far ase keminaneke chweya ningi kwarorire ase World Cup ngaite it's too early to charge lakini lende ndo jenga Brazil imekuja na upaya Brazil mbe pangete na ende ne country ya vile kobage ko ira gakombe ke ase chintunde chinyinge but chi World Cup raikibere chetira go chimaga ya veira koba humiliated ningi nyolete World Cup nere Brazil bana yake tuchigoliange kianda yaliete gwetani sana nemo ya chire na ubaya lakini ini football eyo ntonkere bintu mbire twalanire inginyoro World Cup ya 2002 ekero France chiwaka na Senegal abante bamanyite naende it was an opening match Senegal was an underdog in fact ekero bago chegeti na litwa chagete kumanya olinyarebe and while France nero konyora 1998 ya winiri ekurende World Cup kamanya gocha gwiti who is who chista paka bali chipenji ngaita na ne coach ili igekora enda agachire ora ligereri agosinyuni goyo nkobeka noyo ngotiga bakababo tieri heneri bawo akira bari gwakire club kyao ya Arsenal patirende te wa humiliated ekero Senegal yakorerete ko baita ngoli linkaete ya begetu na alikuwa anaitwa Diopa sijui somebody kero togo cha World Cup yiga egento kiagera na gotebinga tin kobo mugango go charge chitim chire chiachete World Cup unabona ga team kale kurukwa kensegete sijui Curacao I think ye kale continent ya North America something like that yabagate population yanka sana they made it nande naro chibachi ete USA barabu bagasoye city ne chibasi nchire chiri school chiri kanyole bwato moto monene yani I really don't know inki they will bring nande karoko ligereria ne team yali kare gwakie yende abantu bamahete obviously nga ngo itwere but put caution ochiche ko Africa ntwararanga
mpaka Cape Verde yakolire kwere for the first time for the first time yachire World Cup na ndio alingi na ndeba kya koliba ito tugumate una lire kera tugukwana Kenya gaiga gukwana tuligoro ya Singapore lakini umanyenga Cape Verde na Kenya chialenge erombe yemo uyo kwina chiragenda African Cup of Nation no tunyolete Denis Oliech the menace bono World Cup bali kuligereri bali World Cup ntubade tolensali ngo igutolo bobe buna ndo amashapiki rende Harambee Stars lakini bato wa moyonga anything is possible na ndengate Cape Verde na ku kagerete digangoro nkaruke na kugekogera nensenka sana but watch it ntokomanya what did they have in store na bagerete Cameroon njakole kwerende ya qualify kanga boniga nje ku Africa timu yane yakabeire Cameroon na Nigeria na njete Morocco lakini binde batokorera kuri muina rero mate bakoborangeti ngagorete no bwa Brazil ubunko ebisirero okay mwanzo kurigereri twatebi gwe bire nyomba Diana akira World Cup yegendete chwe ko igure buragerete ko chore bicha era agoteba buna namuigure okoranga Brazil nera bigitama iso sana nimanya tamangana y'umupira ngo antebinga bono ngo nakubwati bono ngo nakubwatia chitaikaire ngoro uchora ikaransoligereri y'umupira echikobe 90 90 minutes nukoreko kurigereri y'umupira gwa magoro boniga for sure abongo gwa cy'umupira bakoere konyende neutral akiri boniga yabidirie saguri chwe yabono na rachwe na Suarez banjaire sana sesekte y'umupira wachore team what tinachora na nje wachore team njumba welcome home nonde nae by the way nisokoenda na by the way torata ta team ki aye uri maga na gatebeti goronga ki team chionsi piche orogongo rwa Africa ne chiane twali etegoli chigoli bere magaroba lero na impegeta maiso ke karamu Africa taliko gosoli ma murukongo gosoli al nonde kona koligere linde chionsi nonya bago chabira no innocent Morocco teba bali barabumbali ba Africa aya ningo ko babetereri baba ba Africa lakini ngocha bara African Cup of Nations itiganga tebya ba chetirie narrative inche mambi nonde Brazil korumambi mpaka magoroba nkole ngende adu kore korende ya capital city Rio de Janeiro ya Brazil Rio de Janeiro mambi nonkare yani ndeime kabisa because ntoko support bantu bagoto tebinga barabute are not Africans but na bato andalia ekeminano ki African Cup of Nations bagakorera ko humiliate kwerende bakanoneka kombe kesene go yake ire bagetakete mambingo tandi kubale mpaka baigubiye cheya wachagire mapema ndana ekera tukurigereria silit kuria rero Canada ngogosolire na Bosnia South Korea yagosolire na Czech Republic ngwambuliri twa cha kesho Innocent gagiona kubeka maiso USA egosolire tukuliankyo na Paraguay baba nabo bali bakwanda ikiminaneke nabo Qatar echegosolire na Switzerland litukuliankyo chinsa inye chabo tukunini gwete nigweta abantu bebisiri uburangeti bulikire Brazil kera kwaligereria Premier League ya Bongereza Champions League orogongo rwa Africa ense ya Kenya chibiche chiare koreka no mtandao ababuata ni bale koreka na bakubwati imepira ere liro bali continent chinde na aba Africa Kenya endota yitu ngakyura yeligere baba tubwate batubaini mambiende ngato chitogenda karabu Kenya wa specify football bado tole Harambee Stars na Starlets of course inko kolire bya sana Starlets hero ya to ile lieta rombiere lakini muina umate yondongere ngo kumi na ndentana ko kole kwerende football yaito still I believe ntobwate chance abana mbale batarahewa a chance yo gocheza football banyebeke eke wango etakire kubekwa gekogera onya tata paka kuruka togo produce player ya Harambee Stars ngwa mokolerete interview na ni Richard Atambo ngai you see football no ene chokora it's just kumuligelie passport omwake training agenda gocheza ball lakini esa urugwa tebire no nyene chokora
actually nabongo support chweya no chimna bono mupira ngo chesore America onye ngiriense ya Kenya rinde bwate support ya chitimu chichinke kwenye chigo konya chigo chesa mense ya Kenya muna bona Harambee Starlets ne chitimu chichinde onye ngiri bako ba support at least no bona bare ko bari no ne ticket bagende at least ngo bayero moyo sometimes sinonye tubate fans una chweya iga na bob na ekwari ko muchangira iga Innocent oyo aba no bagera tano mbono Harambee Stars era sire mwanchumugiriri ekero ase ni gwakwa emukubika bakasogisi chiaseno okay ebitamiro mbikwa babi lakini kera Harambee Stars gwaka ekera Harambee Stars gwaka kasara ni kwanza kasara ni ngane Nyayo National Stadium ekekerensa okorukoru wo mara daima tochoso ugo chumupira akarore bosa tori wo chicha tochotomera na Afrika lakini aiwe Arsenal na Rwanda akaenda na gutaka na maguru Innocent lakini rende tiga toe support chitimu chichinke ngagitira onye na braiba itonye ngiri baguchi support nene ngani iriko ebwato kwa erinde tumagotebense ya Kenya twatiga irimaiga ikara tukwanere budget no tukurigirira nga y'umupira yoberete wetera chibesi cyabikirwe ase chiwizara kiri chikora emirobiri yechikosoli na namononga ki ense ya Kenya eranyare ko bagikwaga che talanta mashabiki kararo ri talanta neroro obakwandike igiti negento kendi ya kabire chweya mupira negento ikuru kwa maskani nidhamu nidhamu teyo atoyobeko bumuya abeko bumuya ngo gunda bagatebanga sa Harambee Stars players mbali gukora 2 hours iliere bekire training abande mundao korago se wanawa oyo chaka ko complain orosiri I think you know mondolio maete nabugate ego difata igora lakini bora nyore ga korosa ekwere nkyo korosa to gotigonya kwa orosiri uri tayo no kwagacha structures ntagete tokorega lakini Innocent nyuma totara kwanira no ne budget ya Kenya FIFA yo Kenya ne ngo support yere countries budget iria ngo ikerere yakora chigasi kirie bekeire neli boliri nene sana kwa boliri ngago se chibestiri chikobe kworo kogenda chiriko konya gukinia ebyego biri babugate tete Diana oligererie gonya batumire birengere ligose esimye wakwa asana mono mu Kenya agokwaneregoro ye budget ya sometu no waziri w'echibesa John Badiri tukoligoro anamona stokoligerera nga kinse ya Kenya yochikoba ke okole mirubiri yaye mwaka bw'ikirubere 2025 nemo mwaka bw'ikirubere 2025 mirubiri ge kobangwa kera yabangirwe no kiro umuntu akabaga gukwana sama tukabwango budget yense ya Kenya konye tarekira gosomwa ngo twale korra ukorobekana kwale koboko ne kolende gento twa naro chigoro mu waziri atebete ondogo chikorobekana bono iga tabuga tie sababu ge kogera nigo batebe budget ye yaligeretie birengera bya bakenya bwate message bwate simie gocha nabo ogote ento nara Innocent gaiga nare tiana rabna irietaria irire abolinga ase esemo ya WhatsApp akoro kwa boss muchama akobolianga ase finance bill yo mwaka 2026 mwaka ni finance bill mwaka ni ile budget karato tebingo difference ye budget ni finance bill finance bill actually ndiri ekorosigwa ere process yo korosi wechi kwa be budget egweti gwa se bitambo kiro biyonsi yagenda bunga ababunge baye jadili unabona yachire inere kuri finance bill ekobe proposed bill ose igento kiliye kube kubosio bwe bunge yechikoba ge kuligererigwa egere yechikoba ge gwetigwa yecheko somo bono asenchira yubo ikirano inero finance bill ne budget bono ne official statement ibogori tikiregento biyonsi ipi akabage gukwane mirobiri ya serikali ngikibese chichikoba chigotumeka ngaito igure korentigana rabwate simie yemo toiguna murigeria gukwa era nsoko TV bwakire wakire ngoto kwanere mambia bono budget irenga chiabegetwe asense moye chigosori hello budget ya ase ensemo kiye yokobori
turate bantu anje ko to support ya rambe ni birabu bintu kurukara kini ngari ya ka tuate banga kango Kenya tuate support atiko genda World Cup ya kitora age to nyentu ko manya chiwese ile kachiko be kubalia Nelibori rinene sana. Tutaraira na Innocent tigambwate yo moero tumekwanira. Era Nsoko TV bwakire. Kamati bwakire. Bwakire uya na mura omwensi. Motura rero bakachweya. Bakachweya no ale ndoje mbiyale amali karwete. Na ya Mexico arule nandi no akoirana. Ibali ngororo. Basi na baito wale. Kabisa. Bona njogo kuminoko gese nyiboruwe myaka mbwete sigikitiri. Inana ko yupache egosomo etali ko Rusia etali recommend etali ko Rusia. Comentario ka. Ona jiba se jiba vegete tuali mere monere tira para kanye mo. Au kamati. Emme uko ya bara wasere tikambe ni kire motu. Nako akana chigu ikire mo itabantu. Ina rendere moya serikali hiyo. Sawa kamati. Tiwana nje tindo dipate ke hiyo senda konya te mwananchi kuna nje walionu kwa uranza tindo tipi. Eme uko ya baro sekine kinde kitewa bwana kinde na tinde ya sai naro na to konye mambie yemo. Ndiye mwana kamati sekerengere kyao. Kabina na sero mwananchi gawa na hata bakoruhusu kiworo hata bakoruhusu wote inje na kanisa. Asante sana kamati. Nsoko TV bwakire. Bwakire ke yari ogire TV. Bwakire Diana. Bwakire bia. Chempita motoka korochocha. Ngagete Diana litukulie gondo kwa tena Innocent to kwa nanga. Budget ya bono yeye endrete okoru aba viongozi yeito viko kole budget ile kwa FIFA. Tali mwananchi wa kawaida. Ekerewa yeso mete igoro mwale bura kemenuka gete bono no mwana mwakora analysis yenu mwale ntu byakoletwe. Aseta yo bakulete mwananchi wa kawaida ngana chiko konya kandonzi. Kire gento kira babegete bintu bama tenga bichiko bakonya singi chichukule ichigo. Esabu yabonere ibabegete lakini intwe watu ndigere nyasa enero rato konya chirende tiri bono yato kole kwera aba kole mirubuli yabo. Buka banyane bibatungetie. Bitungetie mwananchi wa kawaida mbali kuligereria. Tiganya saa tokonye. Asante sana sekerengere kyao. Kwa gwire Innocent. Otaraika wase ujumbe. Na wegono chisimi gona gochachire. Libolinde nataka chwe ya iraniria. Umurigere kurwa gesiaga atebaiga. Tararo sponsorship endence ego support no nyene club chiri chiankagali mbabu ati moyo kiagara no nyene budget timaitigo sechibe njabe gitwa sense mo ichigosori tugo chibese nchibe kiroro kozi wizara ye chigosori na ile chibese na twakwana kerenge kyo na botugo sansa murana tuligereria tumanyenga nchibese ringa chabe gitwekore ni ministry ngwagachere biti kuligereria renga ki abagosori baito bakonyara kwa bakwariganirwa nabo igongurigererie renga kibakunyara kwa bagukuza bose bakunyara kwa bagukinya ebyego biri biroro kurwa ase chinsemo chichinse ekere serikali kubika igentera abeke no oranyore nchisaneti tuaroche wizara yo mheshimiwa Wycliffe Ambesa Oparanya chusio gatebanga timanyeti gose ne wizara nde gose igonde ase serikali tamanyeti gose ne ministry nkora negati ya biri biroro chwese mambia bono nindo chegaiga uyo kuruku Movat yagotebe Nsoko TV Movat kausi igoro ye budget ega ndo chagotebaga arase kemara gatatu kigusikia ibuna goteba bono abagwakili ababunge bakei na abo igo baligererie abataka bali bayinse nabagoteba igo kubwatekana na kilia aberega gokwana ebine birengere byaye Movat kausi unatebire ase mambia bono oncho muligereri twaraligereria ali ase gazeti ese mambie yiga twari kuligereria nga ki budget iteroro nga kikorosigwa twabwate nyindi twabwate chingaki nanga ntwaso atuligereria netaro yo Mosque Fred Matiang'i munarenge asoro bongoro wagusi nabajumbe balia akobaka kubwatira na barwo kolegasi kera cyo yo kuligereria kera twate kurwa se nseme ye gazeti
Fred Matiang'i no arenge Gusii ande mona sensemo ya Kitutu Chache South timu iria bwate yo musikeze Kelima Chogu na arenge n'abajumbe oise kurigereria babo Badia Barongo no arenge no mujumbe ukuru kwa Gisairo Clive na boigo nkamora no museneta bwe county ya Kisii no mujumbe Kitutu Chache South officially linere timu abwata pale mirimo nero bose na ande na chikona comment timu ende una kwali to taraswa siasa eli swalindiria boligwa manyogo chasole oyote banga chibekire sport yaga nikomanya nirenga budget yabe getwa sport ere around 25 billion Kenyan shillings na ndo kwanire gento geteki ya igabu simi kwabo kuri Diana asawa teba ere tararora no ni club chirichire nkaga mashinani chikonyora support na ende tigamba Innocent na Diana onyo tutaete twagache football enkwani omurigere yake simi obori. That is the only way to bwanarete kogenda gekogere talent ere mashinani asabana bali ubu club boli obokoboke oba bwanarete banyore sponsorship no ne yebikoro totali bana bali tali basa bago sabanyingi sponsorship no ne yebikoro to no ne eshatiga gose mepira ne geti but Innocent no manyetenga bono iga DCI ngo investigate yere chibesa chimisa proprietary gose chisirete korwase keganja kia Football Kenya Federation echio chitamanyiri asichichiete chibesa like mura boniga ngo boli bale 60 million chire withdrawn financial record still koroki ase chibesa chichire naende na chire kuamini omonto naro ntebeti karabangwa na abasoire babeire officials ba Football Kenya Federation no morusio kayano moiro chikomo obopunge ta wanja igano bali chibesa na chiechi bakulia I'm not lying because ebi nambire bile mekaroro chetisi aya soireo igege ntonkero ero chenga records cheino njiri buya chibesa echina chibono chibuenerete gotirimboka kero kende cheika mashinani nsali kanga ngorora tole nonya officials bakogenda baligerelinga kyabana abagwaka talent no ere nsali gochora igano babere account momayo cha mutrain abana bakoreki bagende egento kyomaelio torase sports especially football kora sports nengale Innocent abana mbale baiboire outside Kenya bawake mepira konyora yo ndali England yo ndali Sweden yo ndali what mtu anya korora any statement koru Football Kenya Federation bagote batigato ende to baligie asebali naende abana bali babugate chi talent lakini mbanya korangeliwa bachiche bakoreki bachiche bachoini etimu batureniamo torosi Harambee Stars bina bibi ntoto wana ta koligerelinga Arsenal kero kende bindo mbiri go korubiya fue World Cup yanko erere na ndo nyore yende yachire na ende kero kende tobole from the map ruwe map ntoi yande okay kairite kwa kwani bono toche kwende kwa bolia Matiang'i boniga kero monto Matiang'i aligerereti kwa boli liswali ya sana ntwaro che team Matiang'i alengenero igoro ntogo conclude nge yinero cheshi ya yoka gekogera apart from democracy eyomo gusina aligereretinga Matiang'i nabwate high chances chokoywa ependera kurwase opposition nakara koywa ependera igara chi gochumisha kero monto gekogera abantu abakero inde mesa ngotebi gole no chikura cheito mo gusichire chinke unity nere abantu bagwenerete korokinga unity yeiga kusema Matiang'i karago tebaiga kuruma atari echikorete ki echinganiga tingo tabanga timu eri nero ngabono timu yae nambe ya mona bora nyore kero kende na rota ete kumochoin
lakini in one way or the other takoletie kwerende but irende innocent yega ndokende innocent na Diana we are living in a democratic space again tongere kego chikiale taliberera ndimbe unaboniga etole one term na two term kere ngaki timaiti politics ngochere ya shape wa enjera gete oyore ngaki nere tu arenge ndisi chungwa akaigo tugachicha Azimio versus kere ngaki ngobere shaped chi slogan ni chiko chichia soki ngaki eli tokolete kwerende okay tole nini elections toligete chikura na tegerera just chitaika ibire choka na tegerera Simbarati kararenge meeting agakwane gento gete ngakerenkere linaende nkamba koranga no umani chibura buru nchiro chigo kageru kereme kutane yakoba eto kentu tamwe bwate emekutano wose one tamwe bwate emekutano yabo Simbarati na raka boliga ahonya koma eto mukutano oli no yo one tam nayo no muntu two tam nkyogo chikokoro okay onya koma eto mukutano oli no yo two tam nere bwato mukutano gose Kenya nyamate nkyogo chikokora ase omukutano uyu tebaisa komanga abantu babono bachake kokechana liberera ngoyo two terms sijui one term nkitotakire raiga aya kogocha guike parrot box ongwani ekura yao bunota ete kongwani other than gonya koleta chisegi kirani necessary okay director Ntebiri Chiali chitriste kamera ngebere maiga chinsa bire se bambia bono twalenga sense mu ikigazeti chikatuni nchiro kolende bono tunyara ko batu chirigereli bya mono sana chwe sogo cha sese trit kulia lero Diana bya mono sana asoko ligereli ali asichigazeti muraiwense Dr. William Ruto wikire asomucho Nairobi na niko kwenye alese taro sense ya Finland kulende ekera chiwika chitaliki 15 muraiwense na ndenaru sense ya Kenya kogenda sense ya France asa chikobaga gwikirana ebikaro bya G7 summit ebigo chaka chitaliki 15 wika chitaliki 15 na ibire igo muraiwense dagendete kuligelia sense ya Kenya ubwamate na boigo koranga sense ya Kenya yanyara kobake kwagacha mabaga maye yemirimo ntwarekera tara kikiaba kigocha rega nensoko TV murubele nensoko bwakire tokwanda umutima kumusini tokoirana tosoe asenkwana yabono mambi Eye Nensoko TV Uboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you.
Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Mrna nabalibe chinguru ilikwe manyabo na watika kuruchitana nye chinse. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana mayia. Mwancho muligereri Nensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyara kwabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwancho muligereri Nensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare kwa batoko genda asibali bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mo buna ichana kuru Mwancho muligereri elitonyara kwa batoko wa omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nene mono ntonyare kwa batoko so asichinse mo Childoret no mugusi ora asichinse mo Childoret nera nyara kwa koigwewa. Mwancho muligereri ntonyare kwa batoko genda asibali barasa masamba buna chinse mo Chiamolo aliaso mugusi yale emuletie tonyare kwa batoko ireke gusioro no mugusi anyare kwa baga koigwewa asenchera enkeranu chinse mo Chia Mombasa ntonyare kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyare kwa baga koigwewa asenchera enkeranu aiga omwancho muligereri asegeta sengia Soko TV no gotochi kwa batoko kora eke korugeito tonyare kwa batoko kora asenchera bwenerete. Mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato mu chando wasiririo yo mino Mwancho muligereri tonyara kwa batoko koraleria okoralikuwa nyagosira asenchira ebwenerete. Nsoko TV oboroso bwomugusi. Mwancho muligeria bw'Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au akene rure nche Clinton Ondigi gwetera segeta seni kiago gi Ensoko TV gochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia koenekiwa ase sector yechisemi kurogase obugatagati bo mocho Nairobi abegochi county chonsi 45 nebere ase ense ya Kenya eliokorigia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi ine asama kia ya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakireri tuko bwomugusi nigo bware gosirwa noboremi rikomera riburga risamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asinka yomugusi no bonchereria no borokia
nobonya nyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kiomobusi nobe bokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomubusi korwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko pamoja. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake going on. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571, au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana.
n'abari b'ekinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitanenya chense Frida Kigo, Innocent Onyango, Clinton Odigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Mwancho muligereri Nsoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakoyulibaga na konyara kobaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwancho muligereri Nsoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabune chana kuru Mwancho muligereri elitonyara ko batoko wa omugusi ola sese mo ya nakuru libaga elianyara ko bakoigwegwa na nene mono ntonyare ko batoko so asichinse mo Childoret no mugusi ole asichinse mo Childoret nyara ko bakoigwegwa. Mwancho muligereri ntonyare ko batoko genda ase bali barasa masamba kuna chinse mo Chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tonyare ko batoko ireke gusioro no mugusi anyare ko bagakoigwegwa asenchera enkeranu chinse mo Chia Mombasa ntonyare ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyare ko bagakoigwegwa asenchera enkeranu aiga omwancho muligereri asegeta seni Soko TV no gotochi ko batogokora eke igekuru gyeito tonyare ko batogekora asenchera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyare ko batogokorareria okorarikwa nyagosira asenchera ebwenerete Nsoko TV oboroso bw'omuguzi. Eye Nsoko TV oboroso bw'omuguzi. Chetire 30 na isano ne muma ige chinsa ibire sema mbia bono tutaite ko kolikina ekina tugwate to resolve ali se email ili ito bali bawo chabata bawetera asubugi mobo niga bateba Innocent na Diana kire na ira nelinga bwa kire biya na inchina atebanga bwa kire otebelie taliane muligache senye nchoni manyekanete gusi na seitora be komanyekana nche nigona kinetigwe na baba magukuru mamu minto yure baba esike gusi akanyoro musachonde uyure step father kiraga ndororo uchire na intuororo mugakuria karolekana tatu ancheti na mama nera karolekana igotokorekana koretu ugusumbuga se amate aya chakirenyi agatuira ni esema okuru gakore school ngagenda ngasoa egasi yoboreri keranganyerete ngende college lakini kabe batingia kerako na guichuri ibintu biye mitandao biye green card akanyora akaenda America natokwa naboniga igara America aise kikombe kegendete kurwanirwe kitwale gotebigu abantu bakari kwebisi chikundi chia Brazil Diana bona gotebanga onyore chibese kerakurigiriri nka na baro chingina kuruta bugati nyombankiya nabo igongina no nyomwangete tabugati nyombankiya bono nguburia renge ngana atagetunga device mutwa device igongora agachira ma ukuri nyumba gusenko genda ndaragachira mame nyumba gekoera no ni mukana mama no bona mangana berete mangana mako nchebona garangu ake sabu na ramatebi ngachibese chiali kurabagana liria matoboria gocha muina ongina kuru mo sobo ngina nali esingina sogeteraro matoboria na gocha binde bigendera sobwa
Yendera sobwa. Igonga gakwa gacha sobo mamu mwabo na sobo aria asakinerete. Aria asachieta akaira nigo. Kisibona aguno akinereterere babo mwabo gwatanere magukuru. Aga Jones. Innocent nchenda tebenga nchenga chake na magukuru minto. Ikiagera nero kineti. Nagachire nyina. Akora gachira magukuru. Uri omukineti omorerete uri bona atigeretwe. Nyina nendre na muruseti ora kamoseli. Era namunga gachire. Na bako mwabera baadaye lakini kira ebintu byonse byarabere mu inalibya. Mamu mwabara lanu. Dada. Yete njira tebire amatobori gagocha muina na muina ari amatobori ngochare. Anako genda ngora iga chinyumbe chigera chuchia gacha chia gachire uniform. Ya na nchi na tebire tagenda limo. Bonse na baiboli enturi gukana. Bako muiboli ori ogutugute to isoko munyora boko muwanja. Lakini nko irere time. Tatiga bono tro china chietangao. Akanyoranga abana abano musigo. Musigo yo goko yo chuateranso yo tsiare. Usoyo irani ase ora soranjwe. Maeresa ya magokorobo oyibono banje terenda batatakire. Ona tigaga chere magokoro. Magokoro anyore kiregento. Magokoro anyora kiregento o maikurigereri muina. Na ande nekera kwarengereri. Bunangoro je biregera biyawo. Kera kwarengereri. Tara doje bodigara ategerera. Kera magokoro anyore kiregento Innocent. Okay. Na tukuma yakoko. Teke merongene maige chinsa iberese mambi abono dayano unchukira aiga. Agoteba nga magukora aragachiru ngayoroche koranyore nyumba litangani chirabondo chenye binte bigenda sobwamo biko enda sobwamo Innocent konesa uri muri gya kire simitiganda bwata tora mwigwe kwana yaye era Nsoko TV bwakire Nsoko TV bwakire bwakire bia Innocent yao usuma makenya si lakini digamanya iga umugino lyangi nabana abuira basere tibakabo musiga sare akabayira ni asingira koro bona tabasekore kere binte bya byajire abana kwani ngagajirwe mama ene jira le kotata yatanga tiye nyombera agajiro ngira koro adarengeringa namukonyo usako mukonyo arengereri akuna acha obitelio mundu tamutaketiye kora musere na maene umwana winyasa umukonye takanyora jibese nangito witaraja cha kumusaba muwaza kupatenga mukonye wacha kae na uko aganye na maene arengererie karaja parengererie ngo mukonye ale amukonye kara konye ina koli tangani kabisa asante sana bwana era Nsoko TV bwakire Nsoko TV bwakire ngo kwanere mambi abono Julius sanga bano na into asomjadero itube mambi tawe tegerera era Nsoko TV bwakire bwakire biyango to kwanere mambi abono bankonyire na maene asante sana kwani abantu bagusongago akama kwani oyarwerani bakorwerani amagwani kwarure jibraibu bayete d it's my day bona relax tora gwata chisimichi era Nsoko TV bwakire Nsoko TV bwakire kagete tinda muikera Innocent kagete nesa guri nande era Nsoko TV bwakire buya Diana na Innocent ngoto kwa nini mambi abono
bono narore mwabekire mujadaro muya igoro yo muruyo bono tumanya mwaite umuntu w'imbu yakore oyo mama mwabo urujo munyu onyore tu mwana yukengeka aiga sachire mundu utali ngoja kuancha mwana oyo alinge kuja kumusakara ngara musalili uko kimanachi konyora musacho ndo muno kutanga tanga nkuri kuya akamoire singi na kurunga ngine lyo mwana mumuro da kumanya kusomo subati yongo tume alinge ndaira uche singi na kuro nama ene onige ndukero mumuro yo nyina ngo kwana so kwenge uyu nigali ne padi ngonya abera so muno lyali dali ngo chakonyara padi ende yonsi igalenge kuja kuchangwa abeli kuneke ono umusuyo aso wengi tigaga chiringira litangani onyo mugaku uyu nyomene ngina kali moyo arubu suku etweka makara ya sana iko naenda manya kwagaze nangina kurubonera agende komorosi ngora amacho kana korosi ngora bono gwakwane buya gwakwane buya sana asante sana Neiranire. Asante sana. Kwegule Diana bona. Ekule yu yane yemo iye bitane dijirigere soko ba. Asante relax. Era nsoko TV bwakire. Nsoko TV bwakire. Etinga liko yekera innocent. Ine kura yawe yarenge gusora atoke kwa migire chiana maite. Ono taite konta inganchire chia sarika innocent. Echibere chikure echibere ne chiane. Echichita swabuya ne chiane. Muna kwegure nandi chia chakire gocha. Inchiri ko baruki ara to koteba ngara echia sarika. Spoiled innocent. Chia sarika? Chia sarika. Chira sarika Diana. Chia sarika innocent. Diana omwana oyo ara ebeselia madam ebeselio yebeke tayare. Echire. Tigambo atesimi. Era Nsoka TV bwakire. Hela Nsoka TV bwakire. Akarore kure innocent anyore yemo. Bono leo tekali kunganjira anyore kura yende. Bono spoil photo sieka chikali komenta. Ekera chiko na komenta igo. Scenario ire ndunge. Okona ko win. Kera kwanyore Diana. Nimanye tabana mbaroro bachenjire tikunona malieta mbataiti koru kwa malieta alia ya baibuli babo. Kera kwanyore ebintu bikogenda ase abaibuli balia bakorente tisiji. Hello. Gibuga nandi. Wakire bya kamati. Mugano tubugata. Mwana na America leo. Onyolire bintu rakinende liria kinete. Alia seise ulio utakire kumukini ule step father. Akarorekana na bata anyale kumukinia ngina akamwira ngina koro ne rumukinia. Bono gata ite kwagacha akubuli akandara agacha so boli tanga ni gosara agachira ngina koro. Ulio mugine. Okay. Ya. Yeah. Amoy buno Muhammad. Ningo bono kora agachirwe nyumbo mutangani. Gago sabye birengereri.
Okay, asante sana. Bia. Okay, bia mono. Asante. Kwa hiyo chikura chiana chakire gocha. Soka bwakire. Bwakire bia niko to dere sema bia bono. Ruai mbiye. Siwala ininye manyete bono. Ayenga gioro cha mangana ya kore kana ngo kwa gajiru nyumba litangani. Na maene. Okay. Babo mwababo yo kabiri chikura chiane chakire gocha mbia mona asante sana. Ana gendungili ubwata soka bwagire. Kirandi Dennis. Ngakiogerete. Waigire gusiya matanga kware kogenda. Di bwakire. Di yago sunguzio mutuga. Wewe ule bisi chambi bwateli tukuliaye. Ukora kuno konjigesa kuli nakira. Aya Grandenis. Ngai. Etaoni ole. Mhm. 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 Au mule moino. Au mule moino na moina au mule. Bumbi ya sana mwana mindombi yoko gaidi. Asante sana. Ora akidayana chikura chirichia ubwabu ate chiare takale. Esoka bwagire. Ngaite siminje gare rinye bwate. Agi bwagire. Bwagire buyadi ko to kwara dere. Mofat kausi te bangu. Ruaka mbiyere. Ngayo bwagachi bokore kana. Ase ngina koro. Okay. Asante sana. Oi Mofat yogo koere. Waichi arabe. Lakini nje ndanga ino manyete. Nje ndanga ine. Ugatanga nalie. Nje ndanga ina innocent. Utanga ine kungaina abantu nga. Kai. Abantu kwigulu rwate. Ensoka bwakire. Bwakire bya ningo to kwa nerese mambia bono. Mungei menteli yogi. Aha. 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 Mhm. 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 Ya kabisa. Lakini nero mulendete. Okay. Asante sana. Dana kwegule. Mawaida maya wasemyuku ya golingo mwana oyo achakire obwaga kisobo ama acha kobundira ngina kora kanyomba baadaye. Lakini ngina goro ngisena wakinire tenere omorendete. Na mayane munginolia biyamone semire mugwa korete miya. Lakini nyomba kwa gachiro baadaye. Nyomba ngochere. Lakini ekera yara yalire kurukali. Na ndio maitenga charity begins at home. Ande ya change. Change no ntiga italiari. Tingo change pi. Chikura chia irenga kwa lichikira. 28.
Mwancho muri zitigarite zitaika isana ibere mage chinsa ibere chinsa isatu chike se mambia bono kera togendete kona gukwanera iguru yo mwana oyo mo tulikirete email go chagaiga teba Innocent na Diana mbia mono ase umurubiri ino na nemono igondense America nchena kinire to mago koro kera mama sogete guchia senkende nigo atuiraniti gocha babagacha gotolera bono gonde ase amatabeka nitimanya tingango nkoraga achira litangani mbaba gose magokoro gose mbaba babo maite mama namatebiri magokoro mbia dana yarabune ne timu ya era yatebiri magokoro mbia soko bwakire ngodo kwa nerese mambia bono Eric Maraga nga yo kwa na guru mental yogi asinini kwa na guru kitengela mbiyere Babo mwabo maokoro Okay. Yeah. Okay. Asante sana kwa vile nsemo ya Diana na igure kuruchi nsemo ya kitengele nsoko bwakire. Hello. Okay. Kwaga kwalengera nabo koirorera utatebye birengeri byagombire byebye semambi yabono Diana omendire kure ya mubono chikire isato kinde merongene nsoko bwakire ngagi mwane ndugi Maogoro kwanza. Kabisa. Mwamauga. Amen. Enyare kana chenji birengera libya soko bwakire. Ngagi bwakire. Oh. Ngagi nande nakora gose. Tigo boli mopi. Ngagi nande yaje aba. Oh. Hello. Hello. Tata irolere. Tebiri daberu mulimo yani campaign ya neba ya ukiwe yo mulimo. Nero leira magana. Esoka bwakire. Bwakire biya. Diana amu agete besa kwa nangu. Ngakinya kule mbiere. Kabisa. Okay. Okay. Wagali boli na beke. Soko bwakire. Nigo to kwa nerese mambia bono. Oyo ni takamukaya. Izaka nga yoberete bono bambi. Mbiyande. Nga yore bono bambi. Bono gande jinse maja Nairobi. Nairobi ne. Jinse maja Nairobi ga satellite. O satellite yore. Bono enare bo changia. Umuswaki yo bono ma to mando pakineti ngina koro. Orang ina korolende nero buena temporada ale gente singe chorane singe nare so bo singe jo bana kwa nare ba ruete neli bono ba ruete so borende lakini bakagenda kujabu lakini muga ko ile takali biye singe jo bakiwana akana bana mazene baraka to kumanya nganya za yakulwe. Okay. Bono ngentare kora kwa kwanza ara bajira ngina koro para blende korwa kwa mana koranga ngwa gatirali ngino yogo sena ba ngorra kwanza ngawa ndamu agatere se muga ko itaba tagete ende sana. Okay, asante sana na kwigure. Yemono. Wa satellite ya kwa mwagire chibesa.
abarende chikura echi Diana gara tukurigiria sobo ane ke wanjurero ngumuruchire ane ke wanjiru ngango imuruchire Innocent babu muya onyiborete magokoro naromete inje mono tata konuka magokoro grandi mam magokoro bono na inje rieta magokoro ninganjite bono okorande side ya magokoro sana igonga magokoro ngora balegas okay anjo murigereri indo chechi atigarista ikabire chibe chinsa isatase mambia bono murubiri ne soko bwakire enbunarago tebia tubwate nganere bosie ito naro muswati naro kurukwele ni kurungongiri yo akesimi ondobura na babwene take atebanga kwangaine tagadia chaga tebaga iro seti kwangaine ake gocherera totebi ko tarakura totebi ngakiaroche ande nindo chenga lende Diana agaiga igata ete go sambere okay kule ye iroleru kera iroleru go wantri ko be kwa somo baroli bwechiria nabwo atemera 5 chikura chance tibe kwa stiganiri kwa Innocent soko bwakire hello anacha ine yana yarenge naye balire chano maite boniga chikire 120 diga kichikule jiga gyochibara aya 120 chikire Innocent ichi agondo chino chibalire tekiandagu kianda isano bali tuwezi bitu akachikura echi Diana ataite kutuliana ni asema mbia bono tindaliana nani tiko koliana ni ikura ne ntukio koliana ni Innocent okay tora tigadara igwo yo litangani soko bwakire ngagi kiale nande oh nagoligereri kabisa nagoligereri ele panga ebono kabisa majika ya pako ogwage gura baka daligereri asante sana haya pia bora sana ndende asante sana aigule nje bwate nyenje ndende baganga ze dirigerelia chetire maige asema ya bono keto iguru ye mwana uyu soko bwakire kwa nerese mambia bono agezi rogendrede maogora be kuburonge gose mungina litangani na jete timu ya oiranire anda abantu na abanyo mbegera tubugure ono rete aha amen ya bueno ya bueno sana tware litukolegia baligereri rero ogomwa twikire 150 wanchito murigeria mbia mono sana soko tebe kenenga tunyore abantu bari bagotokonya saba baitu gazi yane jebono kubwata chikuna chia chire chikura chia Diana soko bwagire
Bwakire buya riko to kwa dere semba mbia bono. Tegereire. Okay. Okay. Nama Kurwa so muibuli. Mbia mono. Asante sana. Mbia mono. Chuma edo ni chikura 15 chia chirimo. Bono ye che 15 plus kianda chiri chiago na kuruseiri sano chiri na teba. Echichi abirirenga. 15 plus 9 20 24. 24 mbia. Diana. Amangana mugodi. Mambia bono. 24 mbia ino. Zoko bwakire. Allo. Goto kwa nerese mambia bono. Kwana lo iskirwo kwana ne chinguru wake akubaga gotarete. Ekerenyo mbia abantu barabwa mindo. Abantu mbia barabwa ekerenyo. Nalibia. Oha. Agachirwe nyumba nene kabisa. Ande chinguru. Na anda begeru chibesa se mebuko yaye. Guri rumu turumba bwe chiyanga na biri byonsi yaganeti. Chibesa chimubura achibegeru gezieli bunamba ugana gotora. Umuibuli erati garego. Kabisa. Na kere miaka yarajire. Kerara rorira maya. Okay, asante sana. Kabisa. Pia mano. Diana. Bairi ba umbare kerenyo. Ya Innocent ndo chitokari kuongira biya. Na ntokari goteba kena ritukuria lero. Inje paka na ini sistri. Inje paka chikura je ongo chibara burunge. Oteba litangani. Aga chirwe nyumba. Na hande nyumba ye chinguru. Oruoro manya goteba. Ai gukiregento. Atagete. Atu ale chibesa so mubuko. Oyu magokoro. Mise yene ngongwake. Soka bwagire. Wakira buya soko. Ingoto kwa nerese mambia bono. Yasa nyambo gakorwa kebirigo. Kebirigo mbia bara bantu bamintabo. Bia bare kabisa factory bia tole. Omosi wa tumwana witigara agachira mama omwabo. Kogera mungina corona bwate nyumba na so corona ro mwa agachire teko era bunara abungu takomanya gikarakorwo. Kare vyata eto kwa bajali bigo chako sira toke mora agachire mama omwabo. Bia mono. Asante sana chikura 50. Soko bwakire. Bwakire uya. Dixon musigisi kwa manyero wote asama da bigire bara go etatogo nyune chinsanyi. Inje nyune chinsanyi ngakimoga ndrete nyororo mbiere. Nyororo lere buya kabisa. Bono nare go teba igagachi. So mwana no mwana abwena ndakubike birengere lya so muibuli nga uyo tata na mama bandererete nyende no nyingi na koro omorerete ntuli kukana bona majukumu aya no muibuli
bwenete kuimukinga umungino minto ikinanyora ero nyori bwenete kumwatanira gusamanyanga na injuyo nero gerete tuli gituli nera mwaga cereka nyumba kande kaya igo umungina kuna kubogera abayiguru abajukuru baji bamororera igo bono ntagete gotebu umwana bwenete kurigereria abayiburi babanchara na maene babaga babika ganga kaya igo wabwike yanga biya utinai na bugutumatenga ya soko genda gujia nayo ekubo bona kogororoka bono roje ngina korona jamuriero mwandika biro yuku atekende ya tukubwata ya buda tu ikali basekererania amwe yako mwabatiganira chini umuyiburi tata umuntu noine bukwego teba ngumuyiburi nede nyasao kabiri kai into tubwata maseseni amanene asigo tiganya saba seseni abana bainyora abayiburi. Asante sana mbia mono. Shukrani kabisa. Thank you so much Diana. Ekule yuo igego kwanera oboene buli ase ubutungi bwo monene manjito murigeria ekule yubo igoni gegotebanga ikine kirengereria kyo murigeria buna tebiro nyengiri yale ngeneranga nigakora igana iga. Asante sana. Diana yego rugunga neck to neck yedoje to yale rero ugo chaga iga kwa na chakire kumenya bairi baezi baberete kerenyo ruguru zire igwe nyumba yaga mungi nabegiru jibeze ejinde jina kamera isikubu nebisicha ekene akini tigagia kwano kena na kiki ya kwaniru na ligeli tukuruchi semo chia monyerero otebirenga mungino yo tabuatirende masesenira kinata kiranyore gento mwana yaga chenka ali sobo abe kumuchumya omete innocent ondete yo kwanga kwagacha sobo nonya no mungino baikaransa baikaransa no mungino yo buya nabaka motebi yaya innocent yandora agacha omuchando to yaso kwagacha seino lakini ento kiriki kurkwanga appreciation kwa koboko no muntu uri kunyora para gotebinga asante sana nyasago siseni baita tarakana asante nguchikorwa asante ne na chagende kurwa asante na chagende tigara biki bintu burungi soka bwakiro bwakiro ya maseti nga yabere tono mbiye murabo bamanya kudecide ngati wono umwana inyore gate osere tungina kuraka mulenda nabate point ira nagocha ingaite nabe ngomukorire statement igakora no mobisa olidere se kura nebirengera libyaye tawo kule ruyo de statement yo mobisa yo mubweka bwajere ma ukole statement yo muntu yulenje nae bono lakini mukolere bono moiboli no muntu maana sana no muntu maana sana abayiboli mbana ko bamba abantu bamana bonse abantu bamana bakagiriaro kusata iyo no muntu maana sana kine point yayanga kyateba oyo mulendete tigara kesemene shwangwa oyo mulendete tigara agurirwe sukali ngwa kale simi ya innocent mangana itokore kominebire maige chinsa isatu esemambi yabono kera Diana agendete kwigerera ojaga igagoteba rende nyinere ali asasogete abana abwenye baruse tigubasere tigworo nyina koro yo barendete agachirwe nyumba abekubija umwana oya kera acha kokora kwagache nyumba eyo agoikaransanse kwa kachisabu ile ngatumika kwagache birengera byakera bya poire ama kwagachira abayibuli baya nabo gwakwa nayo nere gasi yao njege ndana te innocent omaite ebintu mbiro korana nda abantu bande balani abantu besemi nakitogote biringa twesemi
onyomo ibori oyo monyorete amagosongo chara abana bera abe batiganite no mugako ya igasaruete onyorira sanda kabero soire oyo kabere tagatagiti asarerigwe esa gulita gose tagatagiti bana oiraniri abana sobo Kwaera zire kesi ke too much. Kwaera zire kesi ke. Kwaera zire kesi ke too much. Warendirwo. Ensoko bwakire. Bwakire bia. Bwakire bia nanchire. Nanchire. Kena dinga yoberete. Marani mbiyere. Okay. Puh, amutwire igo. Tari gagira kubutura yabutuka ngiro motamete. Diana. Ay. Ya ki yabutuka. Yabutuka ijidari kubutura. Na andi ndindo mulemera lisanda kwategerera muno mutagete irukara muno mutagete wano. Abatige. Maitonya ngirichwe yarenga. Agana gotebie kene. Chwe. Chwe na bare gotebie kene. No nyeno omondo tatebe kene. Zak. Lakini Joshua wekatebe kene. Na chwe. Nyambura lindere. Nyambura tagoteba kene pi. Nyambura bono nwakobera ngatiga tokonye bonse. Mwancho muligereri asema mbia bono. Naro le chikura ngeli kwa samalieta akayigamba paka abatara akabe express biregereri byabo ngibigeli bago kwana kera to kwana sema mbia bono umwana ukine tuguna ngina koro akarusi gusobo bono chiro nyorire chibesa nigata itaga chenka kubulia renga ngongora agachira maokoro gosenko irana aliese na ruse tigunka irani go maokoro ndabeke nyombo magokoro bekerwe nyomba bintu mbugatega igabiribere chinyombonya chikwaga chu kigenda sobugamo teko nyareka no mwana arachakira sobo Ntinateba magokoro nsoko bwagire magokoro soko bwakire uyari goto kwara derese babia bore Maslin moraga gyogendrete Kisumu mbiyere korabu n'abantu bakora imichiende anda koko nyoranga okuirire n'abana oikwanga abana balia kwa munyoje gusino yomo oikirokana abantu wasiye ndoka rito kunara kwirina na bonsi wabire ni bagibindi ba somu na mina kore na sokore yawe bonu muntu wanda kwagatirwa siyo mushukuru yagatirwa na koro kabisa Kama enepe kabisa. Kwagajira umuntu utamanyiti. Kabisa sana, asante sana. Bia bana kurukizumu abuna igure. Asante sana basi. Ezoko bwagire. Kora bana. Ni nyaruka. Kororeka n'umuchando norenga omusinini kinende bono nabako yokora umuchando uyu andaga ache nyombali Okay. Okay. Asante sana. Bia mano, nsoko bwakire. Bwakire biye. Joshua nga yokwa na guru.
Baba dogo mbiyere. Okay. Asante sana. Nambema. Okay. Okay. Kura ya Diana na yeremereire bayetegereza. Asante sana. Soko bwakire. Neine yane. Ngoto kwa nerese mambi ya bono. Kisumu mbiyere. Bona abu no tutamanya biyera kinenda goteba nga kwamba korekana inse na mwangete. Ndabaira atoke ngoira ni arenge bobisi. Tiga ngo turasiumu ngoira ni arenge bobisi, tiga tuasiumu. Diana go deviga ndete kufuna machiko yobo choli. Okay, asante sana. Biya bora sana. Soko bwakire Diana. Machiko no tuanjire tu amend. Biri totebe. Soko bwakire. Bwakire biya tiga tukwa nango. Bwakire biya. Nagiri omere. Mangana adalia magongo bono eliji. Isonge kenne sana ngwa onye nkwarenge tubwene tiko banande sensemo ya majibu. Okay. Alia sa tigalite. Egure ya Diana na yetegereire igo darole gare bwato mugano mungao. Asante sana. Soko bwakire. Allo. Bwakire byati abwetegerese TV kayeli ugirie TV. Nigo to kwa nere. Magenche mbiyere bwe yuere bumachoge. Machoge bora buyere. Tingo nale gocha bateba iga. Omwana oyo iga. Ama yano nyango konya kwalenge kongolera kende. Oroje ga kinje kende ira niyo koboko tale kongolera kende ige korre kananga kwa nyangete. Okuibora ngoro. Ena kogoro tingo nale goteba nga. Uri
Intanga nitigara mwagachira. Okay. Ayande baadaye. Asante sana. Magenche mbuye getaseni gekubwata? Ere buye pinandere very clear. Thank you so much. Asante sana. Diana. Tukura cyano mete cyagiterwa kuru muihoko baka magenche na arorire watemire sana. Tari na temire na koliri buya Innocent. Tinda temanje nche na koliri buya. Nya watema next time try again. Lakini nche na koliri buya. Soko TV kuonera maru salirie binyoro kya bogwendo abamura aba mache babeire abe akari bateba igen Soko TV kwanera amaru asiririe ekenyoro kya bogwendo abamuramba kali gwesubia mache niga macha abeire ngina biara okay mangana ikamina ibona rutwende wando ekera chikure chiali buna bono iga twararire ngaki wakoria. Hello kibwakire buyo nyango bwakire biya kabisa ngana chieto mutimo komosini ni na iranire Woro rajira Diana mwana ugo musubati onde mongira rero ga ngorogirie enyameni enkongwa chigure jigo jiabere jinga otali jirina rete kogenda butambe omwana oyo ukinire buya iga Nyasaye akamutambukia amurendire buya Nyasaye umurundire buya umuyoreire merangwa one umanyete gabwene tegoteba iga ekine rinzo nayo umanyete onyango gakitiga nonyeza yu umwana nuko bwatire ebyebo omonyina oyo bwerwete akarenda omwana oyo nainga akamukini buya bono Nyasaye nera akamuna kumuburatisya bono bose igabwene tagakora igo onyango ominto arenda omonyina oyo buna nera omonyina oyo amurendete amurende buna amurendete amubekere inyumba ekomesa emekameke ono linde asinga entonga kaimanga no moiboli amanye bucha korengere linyino oli omubyalite igo tali ngabe komoroberio ara ira jinga kiji ayara arengereri okay Diana gaiga kabisa okay ache gocha kale bono nainge tigango nkorenga nyobo makoguya bura nenda akorwo cyasore ndogo lakini umuntu akoreka bosyo omomina magokoro. Asante sana kuruchise mechi ya Zambezi no oli kuzengusi oli Zambezi no bono ndibenge naye ndibaka yigubuna kwa gendete bono no onde Zambezi robo kendo no obwanje taki mazinga abuse no bwanje Sky ga nyigwete mborora kini studio nige gwoka gwoka liberera bona ya tuche tuligani ngoko liginde. Asante sana, thank you so much. Mbia mono Diana mwaka ndemo ntebiri nganonya ninche nimanyete
nonya ninche nimanyete kene nga rero Diana Owiniri timo bwe kaini nga onyolire bubui wanchirana nande senchu twale gosemia wigure abakomanya nga kirike bwenete nkirikeke abange barorekane bagoteba nga ngina kuru nero mulendete nero tingete esweta asenda kamosomo toteba kokobeka chisaini chionsi gwachuga chitwara na chitwara chionsi masoma yonsi pia nyorire no muntu nero uratake kwagachiro muibulio ena bako yanyora kurutangaza university kabisa totebia ngo nga kitangaze goteba Mwanchito murigeria gutaitu kwenyorire kosi yawo kurasa university ya Tangaza naro nabo kunyara ko gusanga agundo chimba bigete website yabaso kunyara ko gusanga nabarabu boigomba bigete namba yabo ye studio ayonyare tani namba yawo studio Mwanchito muri asobo kwabere namba yabo asura nyare goko baikera iri kwanyara ko gusanga nabarabu gonga ne utaitu kwenyorera kosi ndeonsi sanga ne skuri ya Tangaza mabwate website yabo gagwogosoa bwe manyiri gati ya masomo ali bakubwatoka imenuri taito kwano Mwanchito murigeria iri nayo nyare go kwenyorera obosemia wao kuri no mtu Innocent litskolia rero ne litskoli mwamu imense ya Kenya aborokiwa baliba utumishi girls basirete amagimabo litskolia rero naliba kuruswa senkendu chiamate cyabo nali chikwebwe mebere yunga litskolia rero ni litskoli mwamu kone yentukeria togosaba nkiringa Omwanchito murigeria guturigete mambia bono obekia materia sama sabo nabigaborokiwa kero murasi chinga chena sibalia basigete chiskuru weterase emebasukana yemerurigande tukwenekiwa bali boigo batebe tugenda murati mukachinga kibine chiga eboli libolyo yari kobanga amate yago gusomosani yugo noale ngakikwale koigwa gusingikiria kero gucha bakorekana kero kwana Diana igoro ya bana abo basiri tuguma bwabo litukona iranetega igase kibarua na tebete nga babo daddy babo Enjo babo Nathaniel babo mam babo Sokoro nigo mulisiko kiroga ndete koberanka bande bairanire na ruchichi school chinde chire ni abana babo bwe boliga iratoka naye kwatoka somuliro lime akiyale gokobera eliya kabere ebinde byonsi pikwanyorire umanyanga mambiende kugokole school na yabana bawo no bacha gosoma taliya ibika wasomira choete se school yorale list each professor chia somiro abantu babwa tubumanyi bwa chinsemo chinchira aw no eno mwibulio na bagotoka na some to bantereba bantu bonsi bali bakiringenjo tutwaro bolemereri na intu aborokia bali tolese chi school kera togogamba na abana aba toteme guikera nebirengereje abayibuli ensemo yaitonene sana sabana baito ekoera nintu toko bakanire school fees so begete biasara biokoretera asara ibitali biasara namaini Mama Ruth kurua mabiri biyamano asoko basumurubeli gati abali bare ngoro ande wateba nimeweka mawe na ninataka power kwa nyole chingu chioko genda busio na kumanyanga nkikilige kabage korekana negati abali bare ngoro kwa niaba y'igikosi kyonsi pikilitwa bwatera na kerokyo ango J uyo ochensemo yagore yarore kona kontebinga Innocent nyincho teyo ango J tana go chansemo yane ango J kanchito bwene ango J ulio ote ango J yuri wanchito bwene okay ango J yuru birengera libyaye ebidaya naro chenga na byo bwene asoko ba sense miliote bangina kuraga chirumbi ya mono sana nyambura erote baga mangana yangu nago yaligere lyale onyole lichivu na bago director Zack uliote banga mugaka nguko bwate sinde pia mono sana kera chia butukire 32 chengo teba bye bye nguru ku Innocent Unyanga nanjo Mwanchito murigeria ngo teba bye bye twari umwasomo yo twale tukurigia nabaye ikendengia kurinde na ndege ntonda go tebiri tukuria rero twaskweba omunguru asubuma bwabo na butambe chingoro kwa Diana Ndemo.
Ye Nensoko TV.